Tahun nyan agam, makajih apalahu uroe agam. Meunyoe ureueng inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe dua droe, Allahummaghfir lahuma. Meunyoe ramé-ramé, Allahummaghfir lahum. Meunyoe Allahummaghfir lahé, bencong nyang meuninggai. Tahu dah? Lahé bencong nyan. Nyan adat di agam teungku bencong, maaf kata kubu, lato-lato jih biréh. Beureuti. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mak, na tom lôn tamong bencong lam gampông nyoe? Na tom tamong? Bak ureueng inong mangat tanyong, sebab ureueng inong galak-galak meutamong. Beujujur jaweueb, na tom lôn tamong bencong lam gampông nyoe? Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana. Na atau hana? Bèk meusulet-sulet. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, dengan berkat peringatan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika geumeusulet ureueng inong watèe jaweueb, geumeuumat ika bak punggong malam nyoe. Jaweueb. Na neutamong bencong lam gampông, na atau hana? Hana, meutuwah. Watèe acara pesta di Hukum Dara Baru, nyoe bak bencong bukon? Meutuwah. Hanjeuet punggui dara barô bak bencong, hukömnya haram. Pakon beurani neupeugah haram teungku? Berdasarkan hadis Nabi, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin yalbasuhal mar'ah. Geulaknat lé Rasulullah ateueh ureueng agam nyang seurupa meununggui deungon ureueng inong. Contoh jih agam nyang hôi bencong, bencong nyan jipeugah lagèe inong. Nyoe pat di Pantai Labu padub-padub boh mak. Di Tanjong Mijè na dua boh binéh jalan. Ujong pantai bak binéh teungku na rias pengantin bencong. Blah dih na dua boh. Mandum lôn turi awaknyan nyan. Memang awaknyan mita rezeki, tapi ijak huköm haram. Maka ureueng inong hareuem koh ôk bak bencong. Aneuk-aneuk dara nyang reuncana peutupat ôk, kana ôk geurumpéng lagèe inong nyang hana geumat. Hak hareuem bak bencong. Pakon hareuem teungku? Karena nyan ôk aurat. Neujak bak bencong-bencong nyan agam, neupeugah jilbab, neupeugah ôk di dalam uroe hareuem. Ôk hana beutôi karena aurat. Ureueng inong nyang jeuet aurat bak dua droe. Pertama suami, kedua mahram. Nyang koh-koh beureupan hana muphom agama, lakèe amphon Allah. Semoga geupeuampon dosa. Tapi bèk jak bak bencong. Haram huköm. Aneuk nyan undang bencong nyang rias pengantin keu dara barô tu. Hukumnya juga haram, sama cit enteuk di bencong nyan dipunggui dara barô lam kamba. Ureueng laén hana jikalon aurat jih, tapi jih jikalon aurat dara barô. Nyang jeuet keu dosa soe nyang paleng rayeuk? Ayah dara barô membiarkan anaknya dirias pengantin oleh agam, nampak auratnya oleh laki-laki lain. Ai buka jilbab ka diôh, igantoe bajèe ka diteupeue, igantoe bajèe ka disapai, igantoe bajèe ka dibeutôi. Nyan atra nyan hanjeuet teuh keucuali bak mahram dan kepada suami. Ikalon lé bencong, ayah hukumnya dayus. Peue makna dayus? Alladzi la yugharu ala ahlihi. Sidroe ureueng agam nyang hana cemburu ateueh keuluwarga. Lam hadis laén geukheun Nabi Muhammad, uroe kiamat han geutông amalan, boh rukuk, boh sujud, boh meuratéb, boh jak haji, boh jak umrah, boh meuseudeukah, boh wakaf, uroe kiamat, ureueng agam nyang sakhur. Tulisan Arab sad, qaf, waw, ra, sakhur. Geutanyong lé sahabat, "Soe sakhur nyan, ya Rasulullah?" "Alladzi yudkhilu rijalu ala ahlihi." Ureueng agam nyang rela, ureueng agam nyang ridha, ureueng agam nyang ikhlas. Itamong ureueng agam laén ateueh keuluwarga gobnyan, nyan geukheun sakhur. Adak tiga taseumayang, adak tiga tapuasa, uroe kiamat han geutông amalan lé Allah. Maka sidroe ayah nyang membiarkan aneuk gobnyan geurias pengantin lé bencong, deuh ikalon aurat, maka gobnyan dayus uroe nyan. Bila maté ayah nyan uroe nyan, asoe nuraka. Hana geuteumeung tobat nyan. Tiket tamong nuraka ka na. Bila na beurangkat, mudah-mudahan geupeuampon dosa Allah. Teukeue bèk ini. Dan sampaikan bak ayah nyoe bak ureueng-ureueng laén. Peugah bak syedara droe. Na syedara droe ukeue dua droe ini bukan acara pesta. Neutanyong, soe punggui dara barô aneuk droe? Bencong nyang na di sinan. Peugah hanjeuet, dosa hareuem. Dosa lakoe nyoe, dosa cok bang nyoe yah wa meunyoe abang. Dosa meuikot-ikot bagi ahli waris. Dosa jih hareuem. Uroe nyoe kan pakon rata-rata rias pengantin bencong, pakon hana lé ureueng inong. Karena kai tajok-tajok, dua uroe teuk mak program Indonesia, program ureueng kafé nyang na di Amerika, nyoe ineuk peumirah putéh biru kunéng Indonesia deungon kaum Pelangi tu. Kaum Pelangi, kaum bencong. Di Amerika ka sah, nyoe neupreh keuh dua teuk di Indonesia akan dilegalkan kaum Pelangi. nikah sesama jenis disahkan di negara. Bila Islam nyoe hana soe lé. Karena geukheun lé Nabi Muhammad, di akhir zaman bagaikan bara api, dipegang terbakar, dilepas padam. Kheun Teungku Ahmad Demy watée dakwah di Jilingke, Banda Aceh, Islam di Aceh akhé jameun lagée éh krim, meunyoe tamat lileh tapajoh habéh. Maka walaupun tamat habéh, tapajoh habéh, bandum habéh, teutap payah tapeutheun-peutheun, walaupun putôh bak jaroe. Maka lôn ulang sigoe teuk. Nyan kaum-kaum pelangi, kaum-kaum bencong, ureuëng geulaknat lé Rasulullah. Tapeutamong lam rumoh geutanyoe. Masa rumoh keuneuk laknat. Tapeutamong lam gampông geutanyoe. Saboh gampông keuneuk laknat. Peugah di pakon padé hana göt, kusemprot na, kuboh pupuk na, rupa jih pakon. Ka tapeutamong ureuëng-ureuëng nyang geulaknat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam gampông. Maka basmi mak bencong. Maka ulôn tuan nyoe na lôn saran bunoe deungon Bapak Amir. Kamoe na saboh meupeugöt lembaga rayeuk di Aceh. Nama lembaga kamoe boh nan Forda, Forum Dai Aceh, nyan provinsi kamoe mat, kon kabupaten. Ketua Teungku Saiful Mulyadi dari Kuta Awi, Samudra Pasè. Na lôn duek bacut teulapeh lôn ceukat deungon Bapak Amir selaku WH Wilayah Nisbah Kabupaten Aceh Utara atau Wilayah Tanjung Binjai. Apa kan Tanah Jambu Air, kamoe akan bekerjasama dengan beliau, mupakat untuk kiban cara penyakit nyan bèk na udép lé di Tanjung, apa kan Tanah Jambu Air. Nyan penyakit masyarakat nyan. Dan nanti akan sampaikan padub-padub boh hal-hal perkara, pakon kamoe akan membasmi nyoe di lôn peugah nyoe. Karena nyoe hal negatif. Takut terjadi fitnah, nanti kamoe duek ngon beliau, kamoe peugah pertemuan. Siap, Bapak? Siap, insya Allah. Lôn ulang sigoe teuk. Malam nyoe geutanyoe teungoh taduek lam keubon syur-, tameudoa bak Allah Taala geutanyoe beubandum tamong syurga, han tamong bandum, tameudoa tamong lôn mantong. Amin ya rabbal alamin. Tegang that lagèe nyan, yo, yo. Paling ada drop kan lôn. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, alhamdulillah. Malam nyoe geutanyoe mantong neubri umu panyang lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian seulaweuet ngon saleuem kepada Nabi nyang agong, Nabi nyang teupiléh, Nabi nyang teugaséh, Nabi nyang awai, Nabi nyang akhé, khatimin nabiyyin, peunutup banmandum nabi. Mak ayah lôn tuan muliakan, lôn tanyong bak barisan nyang peurtama, nyoe adik-adik nyoe, inong-inong nyoe, nyak, Nabi padum droe di gata? Padum droe Nabi? Hah? 25, nomor 2, atau syurga. Rasul padum droe? Nabi 25, Rasul padum droe? Rasul 25, Nabi 25, Rasul 25, 25 tambah 25, 50. Ni tiga 50. 124 ribèe panghulèe dum manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutatèe, wahé syedara. 124 ribèe panghulèe dum manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutatèe, wahé syedara. Ladôm nabi, ladôm rasul, nyang man keu rajin leungkap lam donya. Jumlah nabi 124 ribèe. Jumlah rasul 313. Meutuléh lam Al-Quran 25. Bandum rasul wajéb turi, wahé taulan, 25. Peurtama phon ulôn susun Nabi Adam, nyan keuh intu Allah. Nyang keudua, hai syedara, Nabi Idris lam syeuruga. Peuet droe. Oh, Dek Tia Monica. Ini keuh balai ngon mak. Nabi sikati 204.124 ribèe nabi. Lhèe thôn lhèe blah rasul. Lam Al-Quran 25. Nyang peurtama Nabi A, nyang teurakhir Nabi Muhammad. Maka meunyoe tanyong lé aneuk bak droeneuh, padum droe nabi? 124 ribèe, padum droe rasul? 25. Limong, Nabi Muhammad, nabi nyang ke-124 ribèe dan rasul nyang ke-25. Deungoe lom bupat. Nabi geutanyoe nan geuh Nabi Muhammad. Nyoe lôn tanyong neujaweueb bupat. Siapa nama istri Nabi pertama? Soe na? Aci budak nyang jaweueb Khadijah, Nabi Khadijah. Tak kenal. Dah jaweueb, soe jaweueb, soe jaweueb, ya? Padum, limong, padum limong budak. Budak, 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 nyan hana pilih. Saya bilang, satu, dua, ya, bapak, budak ni. Kakak budak, tidak, tidak, tidak. Sedekah, sedekah, sedekah. Betul tadi. Limong, mak, jauh limong, limong, limong. Budak limong. Satu, dua, tiga, limong. Sudah. Budak ayo. Ah, sira apa je, sira? Ya, kenal, kenal, ya. Perwakilan. Yang jilbab merah, ya, kenal. Ya, kenal. Apa malèe? Soe nan istri Nabi pertama? Soe? Khadijah meutuah. Tiga tu lôn ulang. Soe nan istri Nabi pertama? Tiga tu soe nan? Simak rupah pertanyaan. Soe nan istri Nabi pertama? Nabi pertama soe nan? Nabi pertama soe nan? Soe nan peurumoh geuh? Lôn ulang lé teuk. Siapa nama istri Nabi pertama? Dah Khadijah lagi. Hawa, Hawa, Hawa. Soe nan istri Nabi pertama? Nyan beutôi. Gok-gok peunoh. Ha, cok dekat. Bagi sikur beh po. Nyang tatanyong soe nan nama istri Nabi pertama? Paling Khadijah. Nabi phon keu Nabi Adam. Nan keu Siti Hawa. Hai meunyoe tapuwoe keupada huköm asal, memang Nabi Muhammad nabi pertama, tapi geupeugah nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka seulaweuet ngon saleuem geutanyoe keupada nabi nyang teupiléh, nabi nyang teugaséh, nabi nyang dipreh-preh oleh alam semesta, Teungku. Nabi Muhammad lahé keu geutanyoe mantong tukang preh. Peundeta-peundeta ipreh lahé Nabi. Peundeta nyang mantong ikot keu ajaran Nabi Ibrahim ngon Nabi Musa, ipreh lahé Nabi Muhammad. Maka lam kitab Barzanji nyang dibaca lé aneuk-aneuk tanyoe watèe zikir, meunoe peue meutuléh di dalam, "Wa nataqal bahaimu ala lughatil Arabiyah," Teungku baca lam Barzanji. Bak malam suboh lahé Nabi Muhammad, binatang-binatang nyang na di kota Meukah jimeututoe ngon tutoe Arab. Salah saboh karonia geubri lé Allah watèe lahé Nabi. Hai, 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 hai. Kuda ngon kuda jimeuhèh-hèh ngon basa Arab. Keuleudèe ngon keuleudèe jipeugah haba ngon basa Arab. Man meunyoe binatang-binatang suboh nyan jimeututoe ngon basa Arab, man manok watèe kuuek kon kuuek Arab. Meunyoe kuuek manok di Tanjong Kunti keunoe ikot. Manok Tanjong Kunti. Manok Abu Lahab keunoe kuuek. Qad wulidan nabiyul muntazar. Manok Arab. Qad wulidan nabiyul muntazar. Sungguh telah dilahirkan nabiyu, akan seorang nabi, muntazar, yang dinanti dan ditunggu-tunggu. Hai mak ayah, binatang-binatang di kota Arab watèe lahé Nabi Muhammad lagèe cicém-cicém nyang teungoh jipo, nyan cukup seunang. Sehingga ipeugah saboh syair oleh Nisa Sabian. Peue kheun lé Nisa Sabian? Rahatil atyaru tasydu fi laya. Baik, baik. Wa bariqun nuri yabdu. Rahatil atyaru tasydu fi layalil maulidi, wa bariqun nuri yabdu min ma'ani Ahmadi. Cicém-cicém nyang jiteureubang seunang bak malam lahé Nabi. Cahya trang tumboh u manyang, sambot lahé Nabi Ahmadi. Rahatil atyaru tasydu fi layalil maulidi. Cicém-cicém nyang teungoh jipo di langét manyang lam awan teungku seunang até menyambut malam keuneuk lahé Nabi Muhammad. Wa bariqun nuri yabdu fi ma'ani Ahmadi. Cahya terang menjerang. Ibeudôh cahya putéh bak rumoh Abdul Muthalib, bak rumoh mak Nabi Aminah, tumboh keudeh u aras. Abdul Muthalib teungoh geudong bak Ka'bah, patong nyang na bak Ka'bah phak-phok reubah teungku. Peuet boh sagoe Ka'bah di musu, geukalon puténg meucahya dari kota Meukah, pat ibeudôh, geuseutôt wangi seumeubak keulileng kota Meukah nyang hana geucom bèe barokon. Geuseutôt wangi nyan pat asal, geuseutôt warna putéh nyan pat ibeudôh. Rupanya bak rumoh Nabi Muhammad, suboh Nabi dilahir. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi faqar rusula fadlan wa ula ahda subula li dalalatihi faqar rusula fadlan wa ula ahda subula li dalalatihi. Suboh lah nyata lahirnya Nabi, suboh lah malam sempurna Nabi. Tinggi Rasul leubeh that manyang, peutunyok jalan dalilnya Nabi. Tinggilah Rasul leubeh that manyang, peutunyok jalan dalilnya Nabi. As-subhu bada min tal'atihi, menjelang suboh lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bubé lé. Ngat mangat dakwah malam nyoe mak ayah, bèk droe teumanyong bak lôn, bah lôn teumanyong bak droe. Meunyoe droe teumanyong bak lôn, sampai suboh han seuleusoe acara. Malam nyoe neunietkan geulantoe taék beuet. Taék beuet meulasah, peue malam beuet nyan? Malam Kamis, nyan meulasah nyan beupeunoh teungku beuet. Ubena aparat desa beuna ék ucok meulasah. Pak geuchik beuna ikot beuet, imum gampông beuna ikot beuet, tuha peuet tuha lapan beuna ikot beuet. Bèk lé taboh tuha peuet tuha lapan, tuha peuet hana geupeu, beuet mana tuha peuet sehingga meulasah hantom jak. Beuna beuet ban bandum aparat desa. Meunyoe aparat desa nitém ikot beuet, masyarakat leubeh mudah tapakat. Man meunyoe aparat desa hana tém beuet, leubeh-leubeh peumuda han tém jak beuet karena awak. Nyang peunteng that-that nyoe meulasah geupulang keudroe dan muda. Ho droe ketua pemuda, ho droe pemuda-pemuda gampông Tanjong Putih, nyoe meulasah geupulang keudroe. Kita nyoe masjid ho tajak, Alun Mirah deh. Masjid Alun Mirah, berarti meulasah nyoe geupulang keudroe. Bèk sampai meulasah nyoe geumupakat geuchik eunteuk ngon tuha peuet tuha lapan, geulhôh meulasah geupasang ban moto tronton bak meulasah. Meugeuteuntèe ureueng masa gampông. Aneh mungken teungku geulhôh meulasah geupasang ban moto tronton. Nyan han mungken, nyan droeneuh kheun han mungken. Nyang barokon han mungken, ka mungken uroe nyoe di Aceh. Hai mak, masa awai-awai jak dang nyoe pat di gampông tanyoe. Watèe seumula, watèe geumeukoh kon ngon sajeut takoh jameun. Awai-awai lom, yoh goh na peurantok di Aceh. Geucok padé geucok geutumpôk, geupeugah tumpôk. Kali nyan ka geupèh ngon pacak beuntuk A geupeugah, atau geugila ngon tumèt, duroh hana padé. Geualèh pasoe lam krông, ka nyan? Dudoe na akai ureueng Aceh peugah peurantok. Óh lheueh nyan jinoe ka na moto. Hana lé payah koh ngon sadeue, hana payah lé pakai peurantok, itreun moto, igileng laju sigoe laju ijo-ijo kunèng-kunèng u dalam itamong. Cok, peuduek padé keudéh bak binéh jalan, ka trok moto itimak, ipeuék ateueh moto L100 keudéh bak pabrik. Ijok péng laju bak blang, woe u rumoh, tanyong bak peurumoh, ka tagun bu, hana breueh. Akhirnya, cok péng jak bloe breueh bak keudè gob. Droe geuh musém padé ka panen, breueh hana i rumoh. Jinoe. Tahu di jameun? Jameun sidroe geujak u blang ngon ié ujeuen, tapi 2 thôn na padé rumoh, na breueh hana payah geudong. Peugah cit, breueh meuhai that-that. Tuhan meuhai ka abéh geudong mandum. Nyan kali perbedaan jameun ngon jinoe. Beureukat that awai dulu, beureukat that jameun. Memang uroe nyoe serba ekspres, leubeh mudah, leubeh hemat, tapi keubeureukatan gadôh. Ureueng awai lé ukoe padé, puwoe u rumoh geupeubreueh padé, 3 minggu geuhôi nyan geubri bu. Geucok beureukat, geukeubah padé lam krông pajan nyang peureulèe geubloh lom, geualèe lom, geuintat bak pabrik. Padé lheueh tadèe pasoe lam pang intat bak pabrik, uroe nyoe teungoh tadèe-dèe ka trok moto pabrik u rumoh. Ya? Dia tu geuleunteu di moto nyan. Teungoh tadèe-dèe padé ikot nyan, akak tak tagileng, gileng tadi. Na tinggai di jameun trok pabrik u rumoh na. Ka trok jinoe, nyan ka hana tiga jameun ka trok. Maka hana mungken ka pih hana mustahil trok meulasah rumoh. Meutinga teutang trok pabrék u rumoh teuh, kan bisa jadi meulasah rumoh teuh singoh. Ya kan? Hai. Jameun-jameun, hai peue jameun, masa SD lôn hana si masa wujud lôn brat lôn deh. Masa lôn SD. Padub lôn kali lôn tuan ka na umu 38 thon. Masa lôn jak kuliah SD, rata-rata di gampông, rata-rata bak masjid di meulasah nunggu sigohlom geuazan lé Teungku Bileue, geubeuet ilèe BO. Droe geubeuet, droe Teungku Bileue nyang beuet. Masjid Pantai Labu, almarhum Teungku Ilyas. Muadzin, cukôp trép ka geuduek keu Bileue Teungku. Sigohlom geuazan ngon geubeuet sabe. Meunan meuninggai gobnyan, uroe nyan Teungku laju hana lé beuet. Na sidroe dua na Teungku Muhammad Al-Umirah. Ada beukon Tanjong Ara, na geubeuet nyan. Meuhana nyan ka geuputôh. Soe nyang beuet jinoe? Rata peulosok lam gampông bak meulasah bak masjid, soe nyang beuet? MP3. MP3 nyang beuet. Nyang lôn takot singoh nyang azan MP3. Tip, tip nyang azan. Meunyoe lagak kaset, ka jeuet lagak kaset nyang azan. Meunyoe paih jiazan brôk kaset, ingoe kaset lagi. Hayya 'alas shalah. Ingoe kaset. Tapike ureueng ulak-ulak bak meulasah gata, rupa jih kon kaset ka ingoe, hana puléh jih tahu, paki. Meunyoe trok bak azan Teungku ka jiazan lé kaset, nyang lôn takot keu imum nyang dong seumayang kaset. Ka ramah gampông. Oh, beutôi, lupa. Ha? Ka lupa dia beutôi. Bèk watèe teuntèe mata lidah beutôi ibu sudur dia. Ka, ka ada cerita malai go. Nyoe mak, nyoe ayah yang berbahagia. Cina peue masa awai. Kan ka beda. Dan memang dunia lagèe nyan uroe nyoe. Aléh nyan lheueh gata lé Teungku Bileue geukheun seulaweuet. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina. Jinoe na lom. Meulasah kah, masjid kah, lheueh gata nyang mantong geukheun hana nyan. Hana lé. Awai rata sagoe di Aceh lheueh seumayang Maghrib na kheun Lamiyah Kalim. Na kheun la ilaha illallah, minallah narju taufik, bijahi Rasulillah, Abi Bakar, apa tu? Wa Abu Bakar ahli Siddiq. Na kheun ata nyan, la ilaha illallah, minallah narju sawab, bijahi Rasulillah, wa Umar ibni Khattab. Rata meulasih hana masjid. Masa lôn manyak. Jinoe na lom nyan. Ho ka awak nyan, ka maté. Pakon hana penerus? Agama teupeu di Aceh ka seumaken kureueng. Ulama cukôp le ka meuninggai. Watèe meuzakarah payah pasi baroesa nyoe. Na neujak dum na le ulama ka duek ikeue droe. Na neujak payah pasi. Watèe phon geupeugah meuzakarah di Paya Pasi lé Abu, 52 droe meusapat alim ulama nyoe di negeri nyan. Sithon gadôh dua droe, thon ukeue gadôh peuet droe, thon ukeue lom gadôh tujoh droe. Seumaken thon seumaken gadôh alim ulama. Baroesa keu ulama-ulama nyang muda nyoe ka meugantoe. 2 thon nyang ka likot, 3 thon ka likot, na Abu Tu Blang Blah deh, nyang di Panggong. Na Ayah di Leuge, di Peureulak. Na Abu di Paloh Gadeng. Na Ayah Sop di Jeunieb. Dan le that para abu nyang laén di hadapan tanyoe. Ah watèe takalon, seunang até tapandang wajah ulama geubri pahala lé Allah. Tapandang wajah ulama, tapandang ureueng-ureueng nyang além geupeugah malaikat lé Allah. Kheun Nabi lam saboh hadis, "Man nazara ila wajhil alimi nazratan," soe mantong nyang kalon ateueh wajah além ulama, nazratan, sigoe kalon mantong jeuet seulama udeb neuh. Fa fariha biha, lheueh neukalon seunang até. Soe ureueng teungku nyang kalon ulama hana seunang até, keucuali ie nyang bak geuh hana göt lahé jih. Peue neukheun lé Rasulullah, "Khalaqallahu ta'ala min tilka nazratin malakan." Ngon wab kalon wajah ulama nyan, Allah Ta'ala geupeugöt malaikat sidroe keu ureueng kalon nyan. Peue tugaih malaikat nyan? "Yastaghfiru li sahibihi ila yaumil qiyamah." Geulakèe amphon bak Allah ateueh desya nyang jipeubuet masa udeb lé ureueng nyang kalon muka ulama. Desya ubi-ubi. Ureueng baroesa watèe geujak bak meuzakarah Paya Pasi, le lôn kalon berlinang ie mata, barokon na ayah di Blang Blah jih. Na Abu Tun lam tadi, na ayah Jijini, ayah Suk. Le takalon ureuëng teungku kon dalam keadaan sukacita, dukacita. Uroe nyoe ulama le ka hana lé. Maka talakée bak Allah beulahé ulama-ulama di Tanjong Punti nyoe. Bék neubenci teungku alim ulama, bék neubenci. Uroe nyoe ka rata sagoe ulama salah bak mata manusia. Keu Abu Paya Pasi peue nyang hana ikheun. Abu Paya Pasi nyan pane ulama. Moto geumahai. Trok peuet M moto. Nyan kan ulama donya. Jadi pandangan ureuëng Aceh uroe nyoe teungku nyang berbahagia, nyang geukira ulama bajée ukuran beumeulangong model itu. Kupiah nyang geusok beunyeuk sarek eungkôt lapaya. Ija krong watée geupeudong beutumpang jeuet lé ureuëng 12 droe ija krong nyan. Nyan ulama akhirat itu. Nyang pane ulama akhirat nyan keu ulama donya, geuék moto donya. Meunyoe ipeugah ulama geuék moto donya, cit nyoe balong moto akhirat nyang teuka kudo bukée. Na moto akhirat? Pakon abu-abu para ulama geubloe moto mewah-mewah. Ulama ureuëng-ureuëng ka tuha tu. Abu Paya Pasi siat sakét tu. Abu Mudi sakét. Abu Kuta Krueng ka neuwoe bak Allah. Rata sagoe geujak seumeubeuet ngon moto mewah ngon mangat geuduek. Hana saban tuboh nyang lagée tuboh lôn. Hana mungken ureuëng nyang jak seumeubeuet dari Paya Pasi ho Banda Aceh meuteupah jak, tapi meunyoe keu jak. Teuga mantong. Nyang maksud dari sinoe, dari Lôn Beudoh lôn jak keunoe. Ngon tapak terus lôn jak. Tapi payah neupreh sico rukeue baru trok keunoe. Hai ngon tapak jak. Ah, trok keunoe hana dakwah laju, preh lé dua buleuen laju, hék keudua. Sico baru trok. Hanya bak kuwoe lé keu sico tu keunoe ngon tapak. Meurok nyan. Kiban lé utak-utak ureuëng Aceh uroe nyoe. Lakée meu'ah meunyoe ka salah. Keu keunoe ulama kucah. Na pernah neusimak teungku saboh video nyang sakral that-that geukheun lé almarhum Abu Yarham Abu Tuni lam muzakarah Paya Pasi kali keupeuet nyang meugeukeue. Peue kheun? Singoh akan troh ureuëng-ureuëng keulompok-keulompok nyang akan geupeupisah droe ngon ulama. Nyan racôn bagi ureuëng droe. Akan teujadi singoh ureuëng nyang poh ulama di Aceh, ureuëng Aceh. Na neusimak video nyoe? Ka troh jinoe nyoe. Nyang piké ka troh. Bék neujak preh ulama-ulama itembak ngon AK. Bék neujak preh ulama-ulama teungku isuntik ngon vaksin. Bék neupiké ulama di nyoe di jéh. Cara ipoh ulama adalah ipeugah propaganda lam gampông, ipeupisah umat ngon ulama. Ipeugah fitnah keu teungku-teungku pimpinan dayah, ipeugah fitnah keu ulama-ulama, ipeugah fitnah keu teungku-teungku nyang seumeubeuet bak balée gampông, supaya masyarakat gampông nak bék geukalon teungku-teungku. Nyan bijéh nyan singoh kuah nyang poh ulama dan uroe nyoe ka abéh lahé. Peugah bak droe. Bék neupreh Aceh merdeka, meunyoe akai Yahudi. Han merdeka Aceh nyoe, bucong kée han merdeka. Pakon beurani neupeugah meunan teungku? Meunyoe akhlak hana taubah, han pulang nanggroe keuramah bak ureuëng Aceh apabila Aceh nyoe ureuëng murka ngon keunan ulama. Singoh ka meurumpah ngon nanggroe teuh, peudeh bék. Meuninggai Rasulullah, wafeuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubena peutinggi-peutinggi Islam teungku teungoh meureubot soe duek jabatan thon nyan. Nabi Muhammad wafeuet di rumoh, sehingga Abu Bakar ngon Umar payah geujak bak balée ban hadeh. Teungoh duek keulompok-keulompok raya, nyang raya-raya bahô, nyoe soe duek khalifah, Nabi Muhammad ka meuninggai, bék sampoe teungoh umat nyoe peucah beulah. Geujak Abu Bakar, jak peuteupeuet. Wafeuet Rasulullah, ureuëng meureubot jabatan. Wafeuet Rasulullah. Meuninggai almarhum Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe, nyoe meureubot jabatan di Aceh. Rupah-rupah peugah partai uroe nyoe di Aceh. Han sép ngon partai Aceh, tamah partai laén. Mandum peugah gob salah, peugah droe beutôi. Neuprah singoh meunyoe Aceh nyoe jeuet tacok pulang, tamat keudroe neukalon, nyoe muprah keudroe sama-sama Aceh. Pakon mandum peugah droe peujuang. Lôn nyang mat, lôn peujuang lah. Nyang di luwa nanggroe, nyang di Swedia, di Norwegia, lôn peujuang. Nyang di Aceh, lôn peujuang. Laôt lôn peujuang. Nyang keu singoh masa akan prang teura di Aceh nyoe. Ka lheueh geukheun ata nyoe lé ulama-ulama. Nyoe nyang tatakotkan. Nyoe lakée meu'ah. Uma teungku lôn ka peugah salah Aceh Merdeka, sak anti lôn ureuëng Belanda teungku. Hebat tu kau pelajari Aceh Merdeka. Nah, itu mana? Pat na. Soe nyang hana galak teungku Aceh bak jaroe roh? Ubena si bumoe jeuet teukelola keudroe. Tapi bèk lom na tujuan Teungku, meunyoe reubot Aceh dari Indonesia tujuan akhé nanggroe beujeuet takelola keudroe, nyan phon kon geutanyoe sifeuet-sifeuet Karun. Sifeuet Karun Teungku, sifeuet sombong ngon hareuta. Bèk nyan tujuan. Tujuan Aceh beujeuet mat keudroe teuh nak jeuet tapeudeb agama Islam lagèe kheun Al-Quran, lagèe kheun hadis, lagèe kheun kias, lagèe kheun ijma ulama. Nyan tujuan. Nyoe rata sagoe deungoe tadeungoe ureueng bak media, bak TikTok, deungoe muprang bak TikTok ureueng masalah Aceh Merdeka. Nyoe Aceh, bumoe Aceh, nyoe hareuta boleh geucok, beujeuet takelola. Kan nyan tujuan cok Aceh. Cok tujuan Aceh beujeuet peudong agama. Meunyoe agama kon di Aceh, hareuta nyang habéh teulék trok keudroe. Bumoe ka ramah nyoe dumpeue geubri lé Allah Taala. Tapi uroe nyoe le ka gadôh mak, le ka gadôh. Pakon Teungku le ka gadôh nikmat geubri lé Allah? Teukabô, teukabô. Hai. Allah neukheun lam hadis qudsi, "Al-kibra'u libasi," teukabô nyan bajèe lôn kheun Allah. Bèk kasôk lé kah manusia. Isôk lé Fir'aun teukabô, ipeugah droe Tuhan, binasa si Fir'aun lam Laôt Mirah masa Nabi Musa. Isôk Fir'aun, isôk lé Karun teukabô Allah, sombong deungon hareuta, jiuet lé bumoe si Karun sigoe ngon hareuta. Pat jiuet? Ipat i nanggroe Mesir. Ipat i nanggroe Mesir iuet hareuta si Karun, i Tanjong Punti nyoe na ureueng-ureueng kumuh, ureueng-ureueng keu apa tu? Ureueng kuh, mon nyang reuncana seutôt ié ka meurumpok meuh saboh cak ikheun hareuta ka, hareuta milék si Karun. Nyan meunyoe meuteumeung hareuta-hareuta lagèe nyan, nyan bèk iteupeue lé aparat desa, bèk iteupeue lé polisi, bèk iteupeue lé negara, icok lé awak nyan. Sabab huköm di sinoe meunan. Bila ditemukan ganja di ladangmu, maka itu milikmu. Meunyoe meuteumeung ganja lam poh tanyoe, nyan drop teuh. Bila meuteumeung, meunyoe meuteumeung meuh, minyeuk, nyan ata negara. Jadi kalau nyoe bukon huköm nyoe. Uroe nyoe ka iteumeung batèe giok pat i Nagan Raya, 7 ton. Leubeh raya ngon thon ka likot. Ka ikelola lé negara. Tapakèk hak Allah sombong lé tanyoe Aceh binasa. Nyoe bacut lôn tukéh tanyoe-tanyoe nyang ka binasa. Hai. Masa jaya Aceh ngon minyeuk nilam. Masa manyak-manyak lôn ngon minyeuk nilam, di Aceh na mantong minyeuk nilam nyoe. Hana lé, meubak hana lé, ka abéh hangoh. Thôn 80, 90 u Teungku. Kamoe Aceh Timu nyang dekat deungon Neuheun nyan. Nyan kamoe kaya-kaya ngon Neuheun, wilayah mantong. Ata peuriksa tadi nyang baru ureueng tuha kaya ngon Neuheun. Masa hayeu udeueng windu nyang udeueng raya-raya nyang bibinoe raya udeueng nyan, sineuk udeueng nyan, jeuet mé jilamé sidara, meurumpok jilamé. Uroe nyoe cit kalon ho rata sagoe Neuheun, tapi udeueng. Oh, peunyakét nyan. Ata tadi nyang baru tuha pakon, abu hana gèt lé udeueng geuh lé ureueng tuha. Ureueng teukabur-kabur masa panen jameun. Bahasa jameun geupeugah. Kiban surah. Hai ureueng kaya nyang raya Neuheun nyan, geupeugah apa tu, geuji udeueng, udeueng nyang raya nyan ka abéh timu-timu cok pulo. Tinggai udeueng halôh-halôh. Udeueng tek-tek peutah-peutah lam Neuheun, beudôh ureueng-ureueng gasien dijak lakèe, ka cok ka piléh ikah. Tapi bak warong po kheun, ka cit ka bileueng dubna le kuek teungoh ikueh Neuheun lôn. Cit ka bileueng dubna kuek teungoh piléh udeueng lôn, bahasa teukabô meuhina ureueng gasien. Sabang Teungku jameun terkenal ngon bungong lawang. Lawang. Sini jak Sabang itu nyang bak ureueng tuha. Tanya cit dah. Kaya ureueng ngon lawang, lampôh bèe-bèe raya. Troh ureueng-ureueng nyang tumpah geude geupeukeureuja. Tapi bak ureueng kupi meugeungkeun cit ka bileueng dubna le eungkong nyang keureuja bak teumpat lôn. Eungkong. Ijak uroe nyoe na lom dakwah. Blang Pidie. 2 minggu ka leupah lôn dakwah di Blang Pidie. Blang Pidie pusatnya boh pala. Teumpat produksi boh pala. Ipeugöt keu manisan, ipeugöt keu sirup. Boh pala. Di Blang Pidie, Aceh Barat Daya. Blah deh Kabupaten Aceh Barat. Blah deh Nagan Raya. Di likot Masjid Agong nyan lôn dakwah, lôn tanyong bak masyarakat di gampông di sinan, peue nyang hebat di gampông droen? Boh pala. Na mantong boh pala, bak-bak raya hangoh, boh hana lé muboh. Teukabô. Watèe geubri nikmat lé Allah, tinggai ibadat teukabô. Ureueng panen bak padé, lam seupôt meugreb nyan han geuwoe Teungku, padé geujaga. Tinggai seumayang meugreb, lheueh panen, nyan geubri nikmat. Geucok nikmat panen padé, tinggai seumayang meugreb bak jaga padé bèk icue paduri. Teukabô. Na teuingat lé Teungku watèe beureutoh minyeuk di Peureulak jameun. Sibuleuen sigohlom beureutoh minyeuk lôn dakwah bak gampông nyan. Nyoe tadi mata. Lam Maulud. Teumpat beureutoh siblah gampông toe ngon gampông acara dakwah. Kheun imum gampông. Teungku beuteuga neupeugah masalah sembayang. Inoe lôn tinggai sembayang. Peue kareuna? Sibuk ngon minyeuk. Meulabô ngon minyeuk. Pajan peugah droe. Lôn peugah masalah sembayang. Ibeuleuet lé acara Maulud nyan Teungku, Allah geutegur. Kon geubenci, Allah hana geubenci keu umat. Geutegur kareuna geusayang. Geubri saboh peukara beureutoh minyeuk. Seubab ngon saboh puténg rukok. Roh meutik puténg rukok, teungoh mangat-mangat tarék minyeuk. Tuang! Na teukeujot. Ureueng inong bak lôn teukeujot malam nyan. Peuet ploh dua droe meuninggai donya Teungku, tutong keubakaran. Sithon keumudian beureutoh lom 13 droe meuninggai. Teuka ku. Nyoe hana peureulèe peugah nyoe bansa gob. Geutanyoe bèk gadoh sukat keu bansa gob nyoe. Bansa droe payah teurimong. Maka tajaga uroe nyoe tu. Le that ulama-ulama nyang ka neuwoe bak Allah. Maka sifeuet takabur nyoe kon sifeuet manusia, sifeuet Allah. Neutamah lé Nabi lam saboh hadis, "Man takabbara wada'ahullah." Soe nyang na sifeuet takabur geupeukhèk lé Tuhan di donya. Peue makna geupeukhèk? Hana mulia bak manusia, hana mulia bak Allah Taala. Ho nyang tajak hana ureueng gaséh, pakon takabur. Uroe nyoe le ureueng takabur ngon hareuta, le ureueng takabur ngon pangkat. Ureueng-ureueng kaya nyang takabur ngon hareuta pandang gob ureueng ngon iku mata. Hina that-that ureueng gasien bak ureueng kaya nyang takabur geupeukhèk lé Allah, hana teunang udép. Ho nyang geujak apoh-apoh beuteupeuteh. Maka tanyoe nyang na geubri hareuta bacut lé Allah Taala, bèk takabur. Nyang geubri kaya lé Allah Taala, ngon kaya nyan jalan tamong syeuruga, beuteupeuteh. Watèe geubri le hareuta, Allah geuangkat deurajat droeneuh sibagai beundaharaan Allah di donya. Raseuki hamba keu hamba. Meulalu jaroe ureueng kaya nyan teutulông ureueng gasien jak tumpah. Meunyoe kaya keu mandum hana ureueng gasien, soe gula? Kaya keu mandum hana ureueng gasien, soe gula? Meuseu kaya keu mandum, lôn kaya, droen kaya, mandum kaya. Hai, teuntèe beumula bak lôn, ikèe pih hana soe gula, beumula ikah. Padum teuntèe bayeue lôn, 10 juta, ikèe kubayeue kah 15 juta. Meutulak-tulak hana ureueng gasien, maka cukup brat peunteng ureueng gasien, teumpat beuribadah ureueng kaya. Maka watèe geubri kaya bèk soe. Ingat hai syedara meukakaya leusen lamké, bèk angkuh ngon congka, azeub Tuhan sangat peudeh. Tapi watèe kaya troh syedara sinoe sideh, singoh tanyoe gasien ka meukuyen dalam tapéh. Teungoh masa kaya bèk ba hareuta bak buet paléh, tapeubuet amalan beukai tawoe singoh keudeh. Bèk óh kana hareuta ngon syedara tameugreh-greh, deungon ibu bapak gurèe saban han tapatéh. Lom. Hai lom. Fakir deungon miskin, aneuk yatim beutagaséh, nyan amanah Nabi bèk taungki wahé waréh. Peubuet rukon limong, taéh haji laju keudeh, geupeuamphon desya lé Allah Taala ban ija putéh. Meunyoe tawoe haji dipeumulia oleh waréh, seubab kana tanda nibak ulèe kupiah putéh. Jameun. Jameun di Aceh asai ureueng woe di haji mangat tanda kupiah putéh. Jinoe hana turi papan juni tu kupiah putéh lé nyoe. Watèe tawoe haji dipeumulia oleh waréh, seubab kana tanda nibak ulèe kupiah putéh. Hareuem deungon riba beutajaga wahé waréh, kareuna syaitan daya dijak goda meunoe meudeh. Meunyoe haji mabrur, cit meutanda rupa geuh gleh, sunggoh geuibadat hana silap pujoe Khalek. Óh teuh geumeututoe han teulanjoe deungon waréh, geupeulara haji suroh rapi dum geupatéh. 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 Bismillah. sombong. Meunyoe iduek sifeuet sombong bak tanyoe Aceh, meu'ah cakap, kamoe trok bak pungo leubeh keu gob. Keunan istilah ureueng Aceh meunoe geukheun, bak warong kupi dum dawa-dawa dua, sampai ka rajin keu paki. Tinggai kupi tu, hai! Bèk jak pungo-pungo droe ngon lôn meunyeh, nyan pungo lôn leubeh bak kah pungo, ya. Trok bak pungo leubeh keu gob. Kenapa? Bèk jak pungo-pungo droe ngon lôn meunyeh, nyan pungo lôn leubeh bak pungo kah. Brat pungo kah nyan dong. Meudeh pungo keupeue kah nyan, bah cok lah bak pungo keudeh. Nyan dum nan teupeu bahasa. Ureueng nyang sombong, tanyoe manusia teupeu hana nyang beutôi, pasti na salah. Karena geutanyoe kon insan kamil, insan kamil tok bak sidroe manusia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia sempurna, tanyoe hana sempurna, mesti na silap. Watèe silap nyan dipeuingat lé ureueng, tateurimong. Watèe silap iteugor lé gob secara pribadi, maka Imam Ghazali neupeugah, bila seseorang melakukan kesalahan atau kesilapan, tegurlah ia dalam kesunyian, maka itu engkau telah mengingatkan ia. Meunyoe tateugor ureueng lakoe ramé nyan teumalèe gob, maka jak nyang sa. Sidroe ureueng tuha meu'ah cakap, nyoe ka lôn peugah keu contoh mantong. Di Tanjong Puting nyoe geujak u keudè Pantai Labu geubloe kitab Perukunan, nyan keu kitab bagian seumayang, Bu. Geuwoe geuduek na bak aneuk nyoe meulasah. Geubaca-baca, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Kira-kira meunurot lôn deungoe, beutôi salah lôn kheun? Salah, meutuléh at-tahiyyatul, geubaca at-tahiyyatul. Kon mupoh ha, tasydid bak ya, at-tahiyyatul. Salah geubaca. Ladôm tus mandum, at-tahiyyatul mubarakatus salawatus. Na nyang pungo blah deh, at-tahiyyatul mubarakatus 200, 300, 400. Habéh-habéh nyang bak bileueng pai. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Geubleue, ayyuhan nabiyyu, nabiyyu. Meuteugon bak yu, nyang yue teugon bak bi. Ayyuhan nabiyyu, kana ba meutasydid bak ya, teugon bak bi. Ayyuhan nabiyyu, kon nabiyyu. Ideungoe lé cucoe teungoh iwoe putôh, jak bloe cendol di Pantai Labu, ideungoe guru, "Ayyuhan nabiyyu." Iwèk keunan, "Abu Cik kon nabiyyu." Beungèh kana aneuk miet nyang teugor, "Ikah manyak keu mantong keuboh ié kèe dah." Baroesa barô ka jabu Pantai Labu ka peunoh kèe tuha, ka kon nabiyyu, asal iyue ma iyue dah. Ka geunak ma jih, padahai ma jih aneuk geuh nyan cit. Nyang geukheun sombong. Bèk angkuh tanyoe. Maka lôn peugah bak ureueng droeneuh, nyoe meulasah nyoe, hai aneuk muda gampông Tanjong Puting. Bèk sampai geupasang ban moto tronton. Bèk pike hana mungken. Barokon ipat pabrik, teuntèe padé u pabrik, uroe nyoe pabrik ka trok rumoh. Meunyoe droeneuh uroe nyoe pemuda-pemuda dan masyarakat, aparat-aparat desa, hana tem ikot beuet nyang teungoh geupasang ban moto tronton lé Pak Geuchik imum gampông nyang seutôt droeneuh. Mamanya Pak Geuchik pasang ban moto tronton. Nyang mat sitiok imum gampông. Nyang mat miet Pak Geuchik, nyang tulak tuha peuet tuha lapan, nyang seutôt masyarakat Tanjong Puting. Sira geutulak meulasah, sira geubi pengumuman. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Tanjong Puting, harap menaiki meunasah, karena meunasah sebentar lagi akan meninggalkan terminal. Nyang tem ék buet malam nyoe meunasah meurumpok breueh saboh sa sapo. Minyeuk bimoli sikilo sapo, boh manok saboh papeuen sapo, péng ôn mirah siôn sapo. Nyan adak beukloe trok ya. Beupatéh kèe. Nyan capiek meuteuk-teuk ya. Bang geu lé Pak Geuchik likot ka peureute ureueng kleu di likot. Hai pajan ka droe, tanyoe droe. Tapi droe kleu, nyoe ka puléh kleu. Meuramah ya tu ka tahu. Meunyoe jameun Teungku Bilieng geukheun Saleh wa Salim, ho lé Pak Geuchik akan dilantik ukeue, neubalek kheun. Mat miet lé Teungku Geuchik meuneukheun. Di meulasah ka lheueh dibang meugreb, kaméng cirét gohlom jiwoe. Geujak seutôt sampoe meugreb, ka meuwen-wen troh sikan uroe. Nyoe si dara dijak meugreb, mata neupék pakon neuiem droe. Dijak meu'en ngon Mang Taleb, jak liwet-liwet troh Arakundo. Nyan bak jih dulu. Ureueng khom miet lé Teungku Imum. Meunyoe roh jipoh bandét, nyan barô teulah dudoe, nyoe raya umpang gampét, aneuk ayek hana lakoe. Beuda tuha peuet neubi keu keuh. Tuha peuet tajok bukti. Ingat-ingat wahé adoe, bèk meulaloe bak abon jahé, jak beuet malam sikula uroe, bèk mita lakoe mantong SMP. Jak sikula ladôm keumerek, gisak-gisek ngat geubloe Honda. Oh na Honda laloe meucewek, oh geuthambek jipeukreueh muka. Tuh, dua pemuda nyang jipeukreueh ni. Na Honda meu'en cewek, talé pike sikula, gohlom duroh bulèe ék ka jiteupeue meucinta. Nyan lôn yakin meunyoe nyan neubaca bak meulasah, peunoh ureueng meulasah. Limong boh watèe geuazan lé Teungku Bieu bak meuseujid, dua boh watèe geuazan Maghrib ngon Isya. Meunyoe han peunoh ureueng meulasah keunoe Maghrib ngon Isya Teungku Bieu, nyan bèk neuazan lé bak watèe Maghrib ngon Isya. Poh padum neuazan? Poh 10 malam. Nyoe bak meuseujid na luhô azan poh 3 uroe. Meunyoe asa azan poh 5. Meunyoe Maghrib azan poh 9. Meunyoe Isya azan poh 12. Neukalon peunoh han ureueng meulasah. Hana teh cit teh nyan. Hon bunyi, dah bunyi. Bunyi meulasah. Neuteh azan singoh poh 2 uroe atau poh 10 uroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai selesai. Nyang meunan neubeuet, neuazan leupah. Meunan neubeuet nyang keu peunoh ureueng. Nyang keu ureueng dayah neubeuet, ureueng putôh, putôh. Peunoh meulasah ureueng. Ah, bila pungo. Keupeue ka azan poh 3 uroe atawa poh 9 beungoh? Geumpa hana, geur hana tan. Nyan Teungku Bieu bak miet keu awak ka pungo mandum. Peue keuh ka peugah awak ka pungo? Ai, watèe kuazan Maghrib hana kajak, watèe kuazan Isya hana kajak, kuazan cot uroe kajak, peue kajak keunoe? Nyang kira-kira soe pungo? Teungku Bieu peue masyarakat? Sampai dah peugah meunan, Teungku Imum. Sampai dah peugah meunan. Maka lôn ulang sigoe teuk, meulasah nyoe geupulang keu droeneuh aneuk muda Tanjong Puti. Puwoe seumangat. Ad-dinu fi yadil fata, agama akan kuat pada kekuatan pemuda. Beutôi. Agama akan kokoh pada tangannya pemuda, beutôi. Ubena peujuang-peujuang Islam awai masa Rasulullah mandum ureueng muda, kon ureueng tuha. Agama kuat bak pemuda. Riwayat-riwayat di Aceh, Teungku Sultan Iskandar Muda, Teungku Umar, bèk pike tuha-tuha that umu nyan. Muda-muda that. Ulama-ulama Abu Capling Bayu, Abu Muda Ngon Wali, kan ulama lam masa muda meuninggai tu. Muda kan ikut ulama. Maka kon agama Islam di Aceh bak pemuda-pemuda. Maka raih keumeunangan gampông Tanjong Puti nyoe keupada pemuda-pemuda gampông. Puwoe seumangat, puwoe lom keujayaan Tanjong Puti. Dan alhamdulillah, gampông Tanjong Puti nyoe cukup jroh ulama. Narkoba hana di sinoe, minuman keras hana di sinoe, meumabök hana ngon sabu-sabu, hana mabök ngon bakong, hana ureueng meujudi. Dawai nyoe dukung dengan judi. Judi bak HP, judi online. Pakon judi geularang lé Allah? Karena binasa. Lagèe keu lé Roma, judi online. Judi online. Menjanjikan kemenangan, judi online. Menjanjikan kekayaan pasti, karena perjudian itu awal dari kekalahan pasti. Karena perjudian, orang malas dibuai harapan. Meujudi. Jinoe Teungku ka na judi macam-macam. Na ureueng meujudi ramé bola. Teumaroh-teumaroh soe meunang, judi. Na ureueng teumaroh Teungku duek bak simpang jalan, peugah bangon, taduek dua teuh, tateubak-teubak uroe nyoe. Nyan moto dari idéh ijak keunoe BL ku BK. Meunyoe BL ka kubayeue keu kah, meunyoe BK ka bayeue keu lôn, judi. Judi macam-macam. Lawét nyoe na judi kai peugah layang. Nyan teungoh musém dayah. Kiban cara teujadi judi bak dayah, rot pendaftaran. Peugöt saboh panitia. Peugöt tunang layang. Tujuan tunang layang peugöt hadiah. Karena meurumpah ureueng peugöt layang pih hadiah, beuna meurumpah hadiah. Artinya, meulomba-lomba ngon meurumpah hadiah. Juara pertama 2 juta, umpama. Juara kedua juta jiteungoh. Juara keulhèe 1 juta. Péng nyang hadiah nyan pat icok bak péng pendaftaran judi. Karena ureueng teumaroh nyan, geucok péng 50 ribèe teumaroh, ngat meurumpok péng juara sa 2 juta. Atau juara dua juta jiteungoh atau 1 juta. Nyan judi, uroe nyoe teungoh main judi di Aceh. Man hana soe larang, bukan hana soe larang. Teungku-teungku pimpinan dayah, sép geupeugah, brat geupeugah, itu deh dayah. Dan kali pernah kejadian itu, blah di Pidie. Ilakèe dayah gara-gara peugah judi. Hati-hati. Buka dulu supaya bèk terjadi judi. Kiban cara, peugötlah sponsor. Lagèe dakwah malam nyoe disponsori oleh TJP Group. Banyak nyang sponsor. Nah, maka dia sedekah dia punya gelung. Oke. Geukheun sponsor. Peugöt tunang layang, peugöt péng pendaftaran nyan, cok péng pendaftaran, jok keu panitia. Bloe ie inan, bloe rukok inan, bayeue keu juri inan, glöng peurata inan, persiapkan tempat inan, bayeue lapak inan, bak péng pendaftaran. Nyang hadiah soe bi? Sponsor. Geutanggong lé keuchik barô. Apa keuchik? Droe tanggong. Ho ketua pemuda, singoh peugöt tunang layang, Pak Keuchik jok péng. Lakèe Pak Keuchik, kalau nanti, pabéh péng nyan. Jeuet nyang lam dalam, na sponsor. Tapi teungku kan na ureueng peugah kan beuna peucina buta. Beuna muhallil, na surah muhallil. Maséng-maséng na peundapat droe. Ilôn na peundapat droe, meunurot peundapat bak gurèe-gurèe lôn tanyong, di ureueng nyang peugah pih na peundapat droe maséng-maséng. Meunyoe tapeugah muhallil, kiban makna muhallil? 100 droe ureueng daftar 50 ribèe sapoe. Sidroe lam 100 bèk tapasoe péng. Kosong gobnyan, nyan geukheun muhallil. Meunyoe bak ulôn tuan pribadi, nyan han sah dan muhallil bak layang. Pakon? Karena bak layang teungku hana manfaat keu agama. Kurang manfaat keu agama pih layang. Hana sapeue pih. Peugöt muhallil bak meumanah lagèe meutuléh lam kitab, na manfaat dalam peperangan. Meumanah na manfaat bak peperangan. Meumanah na manfaat bak berburu rusa keu makanan. Layang kurang manfaat. Keu donya hana pahala, keu akhirat hana murka. Nibak ulôn tuan nyang han sah peudong muhallil na. Meunyoe sah peudong muhallil keunan bak layang, abéh peudong muhallil bak mé batèe singoh. Ipeudong muhallil bak mé laén-laén, nyan meutangieng di ureueng péh batèe bak meunasah. Hai ka meujudi, na muhallil. Na peue tapéh na ék ma geuh, ék yah kah, ék nèk kah, ék nèk lôn. Udép pih lom budaya ureueng péh batèe. Na muhallil bak péh batèe. Nyoe meumasalah. Maka uroe nyoe harapan lôn pribadi keu bandum peumuda Gampông Tanjong Budi, lagèe ka kuat agama di Tanjong Budi, nyan peutheun insya Allah nyoe teumpat ibadah nyoe geupulang keu droeneuh lé ureueng-ureueng tuha nyang na di Gampông Tanjong Budi. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Mantong ék neuduek? Mantong ék deungoe? Alhamdulillah. Geutanyoe malam nyoe tameusaho droeneuh duek i yub, lôn duek i dong, ya lôn duek i siat at. Nyang seubeuna jih lôn sakét gaki, dua malam kon likot mupok meuto lôn. Maka jih lôn lakèe duek sedia paku, meunyoe kira-kira hai lôn dong, lôn duek lom. Nyoe panggong cukup lagak lôn peugah, nyoe ka peureulèe lagèe lôn ék peurami malam nyoe. Lampu-lampu nyoe peureulèe lagèe lôn ék linto 2011 jameun. Nyoe lagèe nyoe ulang tahun ék linto lôn kali keu-14 thon ka. Alhamdulillah luar biasa na bungong palsu bak geulang keu lôn. Malam nyoe geutanyoe geupeusaho lé masyarakat dakwah geuyue sambot buleuen Rama, nyang tanda lom siap dakwah. Ka bunoe ka peugah apa? Ramadan, padahai Ramadan. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamu apa? Kamu tanya ke baju? Macam maulid nyoe. Ka. Nyoe ka lôn tamong lam sirah nabawiyah neusimak beupah. Nabi nyang geutanyoe sambot keulahiran malam nyoe, nyang neupeulahé lé Allah lewat jasad nyang mulia tuboh ibunda Nabi Aminah binti Abdul Wahab, mak ayah berbahagia, dalam kitab Nihayatuz Zain karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, rupa-rupanya lahé Nabi Muhammad kon rot teumpat lahé tanyoe. Rot lambung sebelah kanan geuplah lé malaikat. Dalam kitab nyan tu. Beda lahé Nabi ngon lahé tanyoe na padub-padub boh. Neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Nabi Muhammad geukirém keupada geutanyoe daripada manusia. Nabi Muhammad kon jeunèh malaikat. Pakon Allah Taala han geupeugah Nabi Muhammad daripada jeunèh malaikat? Meunyoe malaikat geucok contoh, tanyoe tacok contoh malaikat, hana kawén, malaikat hana nafsu. Tanyoe hana pajoh, malaikat hana teumajoh. Malaikat hana minum, sama dengan nunggu makan minum hana pajoh bunoe. Ilôn watèe grah nyoe iwoh keu mejek, kana contoh malaikat. Maka Nabi Muhammad dari manusia. Cuman berbeda tanyoe ngon Nabi. Basyaru la kal basyari. Nabi Muhammad manusia, tapi hana saban lagèe manusia biasa. Nyoe lôn peugah saboh-saboh, neuingat. Yang pertama, perbedaan lahé Nabi ngon tanyoe. Lahé Nabi Muhammad, dalam kitab Nihayatuz Zain neupeugah, lahé Nabi sebelah kanan, geusesa nyang bahasa tanyoe, geudeudah. Blah uneun, beutôi, blah uneun tanyoe. Pruet mak Nabi Muhammad. Ini kan beda ngon tanyoe ni. Yang kedua, lahé Nabi hana meudarah. Tanyoe meudarah. Yang keulhèe, lahé Nabi Muhammad ka lheueh meukhitan. Tanyoe agam hana. Oleh nyan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watèe mak Nabi meungandung, maaf cakap mak, pruet mak Nabi hana meunonjol seumaken trép rayeuk ukeue lagèe pruet tanyoe ureueng inong. Nyan lé beda. Lam kitab nyan neupeugah. Yang kedua, yang selanjutnya, mak Nabi watèe meungandung hana sakét. Tanyoe sakét. Mak Nabi hana peue hawa leupeue-leupeue, tanyoe na hawa. Artinya, na persamaan mak Nabi ngon geutanyoe, tapi na perbedaan. Basyaru la kal basyari. Nabi Muhammad manusia, tapi han saban lagèe manusia biasa. Tapeugah bacut bak na'at Nabi, lam yahtalim. Sikeuh ramé-ramé babeh sigoe. Bu hawa talu babeh. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan. Wa ma tasaba aslan. Nabi hantom. Meuseumeungup. Nah, nyan tapeugah. Lam yahtalim qattu, Nabi hantom geumeulumpoe. Lumpoe nyang hana bak Nabi, lumpoe ihtilam, mimpi basah atau mimpi basah atau mimpi kotor. Nabi na geuéh, tanyoe na taéh. Nabi na geumeulumpoe, tanyoe na meulumpoe, tapi berbeda lumpoe. Sama-sama lumpoe, tapi berbeda. Lumpoe ihtilam hana bak Nabi. Istilah bahasa tanyoe, lumpoe ikat di asèe pungo hana bak Rasul. Tanyoe asai lumpoe ikat di asèe pungo, jaga teungoh bak apèk saja, 87. Meupeue lumpoe, meupeue nomor. Uroe nyoe hana apèk di Aceh, tinggai apèk-apèk Aceh ni. Nabi hana lumpoe meunan. Man nyang na bak Nabi lumpoe peue? Meutuléh lam kitab Ru'yatul Musaddiqah, mimpi mencari kebenaran, nyan na bak Nabi. Tanyoe hana lumpoe nyan. Dah contoh geukheun lumpoe Ru'yatul Musaddiqah. Contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim 2 malam teungku lumpoe. Lumpoe pertama terjadi bak malam 8 Zulhijjah. Watèe nyan Nabi Ibrahim lumpoe, lam lumpoe teungoh geukoh takue Nabi Ismail. Jaga bak lumpoe, ibudoh ru'oh, basah bajèe. Geuingat, nyoe peue lumpoe nyoe? Peue lumpoe syaitan, peue lumpoe daripada Allah? Kureueng yakin geuh, ragu geuh. Ragu nyan tarwi dalam bahasa Arab. Maka iboh nan uroe 8 Zulhijjah, hari tarwiyah, hari ragunya Nabi Ibrahim menentukan mimpinya. Meulumpoe lam kali keudua, malam keu-19 Zulhijjah. Lheueh geumeulumpoe jaga bak lumpoe, yakin, geupastikan bahwa ini mimpi wahyu Allah. Maka iboh nan uroe nyan Arafah, Arafah arif, arif penentuan Nabi Ibrahim mengenal pasti bahwa nyan lumpoe adalah wahyu Allah. Maka lumpoe para nabi, lumpoe para rasul, wahyu. Beda lumpoe tanyoe. Tanyoe na tameulumpoe, Nabi na meulumpoe, tapi berbeda lumpoe. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet dua mata, meubayang tan dalam uroe beurangkasoe jeuet pareksa. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua mata. Tanyoe teupet mata, hati-hati teubuta. Nabi na geuék, Nabi na teungeut, tapi mata hati teutôp, mata hati jaga. Mata bak ulée teutôp, mata hati jaga. Tanyoe na taéh, tanyoe na teungeut, mata ulée teutôp, mata hati buta. Toh dali teungku Nabi Muhammad teuhah mata hati? Dali pertama, watée nyan Nabi Muhammad deungon Abu Bakar geuhijrah. Ngon soe geuhijrah? Ngon Abu Bakar. Nabi Muhammad teungku keu Abu Bakar nyan tuan geuh. Ayah tuan nyang basa tanyoe putih. Neutanyong lom, soe tuha Nabi Muhammad ngon Abu Bakar? Tuha that Nabi Muhammad. Nabi Muhammad keu Abu Bakar ayah tuan, tapi leubeh tuha Nabi Muhammad ngon Abu Bakar. Nabi Muhammad lahé droeneuh 571 Masehi, Abu Bakar 573 Masehi. 2 thon siteungoh, hampir 3 thon tuha Nabi ngon Abu Bakar. Maka Nabi Muhammad geumeunikah ngon aneuk Abu Bakar bernama Aisyah. Lôn ulang lagée tu, nama aneuk Abu Bakar Aisyah, kon Aisyah. Meunyoe Aisyah nyan mayeuek Tanjong Kunti. Tanyoe kok le salah saboh nan, seolah-olah beutôi, padahai salah. Aneuk Nabi na tujoh, lhée agam peuet inong. Lhée agam nyang pertama nyan Kasim, pane Kasim? Qasim. Meunyoe na ureuëng agam, ureuëng peurintah di Pekon, Muhammad Kasim. Muhammad Kasim tuléh. Meutuléh bak kitab Muhammad Qasim, kon Kasim. Tanyoe kok le salah deungon nan. Qasim, kon keu Qaf, Qasim. Maka Nabi digelar dengan Abu Qasim, ayahnya Qasim. Yang kedua Ibrahim, yang kelhée Abdullah. Ban lhée nyan nan aneuk Nabi Muhammad sunat Abu Bakar. Tapi watée tahôi nan aneuk rata-rata han troh. Nan aneuk teuh Abdullah, watée jikeuneuk tahôi. Nyak lah. Meunyoe lakoe Abdullah, Banglah. Meunyoe utôh, Utôh lah. Meunyoe teungku, Teungku lah. Meunyoe pak guru, Pak Dolah. Pak lah. Jeuet lagu lom, Dolah, Doli, boh leupie kanak-kanak, eh mak geutanggong, eh aneuk geupeuleumah. Ureuëng Aceh. Soe nan aneuk droeneuh? Nurdin. Peue Nurdin? Nutrisari dingin. Nurdin, nur agama, nur cahaya, din agama, Nurdin cahaya agama. Peue pasai Nutrisari dingin? Trok u Aceh jeuet lagu, din, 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 do. Boh sidin tarek keundo. Cuba ureuëng Aceh. Jeuet lagu. Lahé aneuk agam taboh nan Ismail. Ismail, aneuk Nabi Ibrahim. Umu 7 thon, intat bak SD, tamat SD, intat bak SMP, tamat SMP, intat bak Payapasi. Hana jak beuet beulale, jak beuet ju. 10 thon jeuet guru teungku di Payapasi, woe gampông, angkat timu gampông. Na ihôi teungku Ismail? Teungku Mael. Lahé lom aneuk agam, taboh lom aneuk Ismail. Umu 7 thon intat bak SD, tamat SD, tamat SMP, tamat SMP, tamat SMA, tamat SMA, jok kuliah di Banda Aceh. Jeuet keu wisuda, jeuet keu sarjana, woe keunoe jeuet guru, nyang lama jeuet guru SD. Watée trok jeuet ubak guru, ka dihôi Pak Ismail, Pak E. Nyan jeuet guru Pak E, nyoe Pak E, nyoe meunan lom. Ureuëng tanyoe. Hai, Nabi Muhammad dengan Abu Bakar, tuha Nabi 3 thon. Maka salah saboh sunnah Nabi Muhammad meukawen leubeh muda tuan deungon Nabi. Maka droeneuh ayah-ayah bila trok meulintée leubeh tuha barô neutueng ju ulée. Ya, nyang tuan umu 40, meulintée 52, cok ju. Han daleh nyan leubeh tuha meulintée ngon tuan. Ka, lôn ulang lom. Nabi Muhammad keu Abu Bakar ayah tuan geuh. Tuha Abu Bakar, tuha Nabi Muhammad ngon Abu Bakar 3 thon tuha Nabi. Teuma, sahabat Nabi kon peuet nyang paleng akrab dan peuet droe khalifah. Nyoe lôn turi keuluwarga. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Umar bin Khattab leubeh tuha Nabi Muhammad 5 thon. Umar leubeh muda daripada Rasulullah dan leubeh muda ngon Abu Bakar. Utsman bin Affan 13 thon leubeh muda ngon Nabi Muhammad. Ali karamallahu wajhah bin Abi Thalib 30 thon leubeh muda ngon Nabi Muhammad. 30 thon. Maka wajar Nabi Muhammad geupeunikah Ali deungon Tuan Fatimah. Teulat lahé Ali. Dua droe nyang yah tuan Nabi, dua droe militer Nabi. Nyang peurtama tuan Nabi Muhammad, Abu Bakar As-Siddiq, karena geumeunikah ngon Aisyah. Nyang keudua ayah tuan Nabi Muhammad, Umar bin Khattab, karena geumeunikah deungon Hafsah. Militer Nabi dua. Peurtama Utsman bin Affan geupeunikah deungon Ruqayyah. Meuninggai Ruqayyah pulang balée keu Ummi Kalsum. Nyang keupeuet Ali karamallahu wajhah geupeunikah deungon Fatimah. Abu Bakar nyan kon nan asli keu Teungku. Nama asli Abu Bakar Abdullah bin Harasah. Man pakon ihôi Abu Bakar? Karena Abu Bakar julukan ureuëng Arab keu Abu Bakar. Nan droe geuh Abdullah. Pakon ihôi Abu Bakar, bahkan ubé na kitab, bahkan lam seulaweuet Abu Bakar takheun, Abu Bakar julukan kuniah ureuëng Arab. Pakon ikheun Abu Bakar? Abu bahasa Arab, ayah bahasa tanyoe. Bakar bahasa Arab atau bikir bahasa tanyoe di Puti, gadis. Ureuëng Arab ihôi keu Abdullah Abu Bakar karena na lhée droe aneuk gadih. Abu Bakar ayahnya si gadis. Maka dilakablah nama Abu Bakar. Keluarga Nabi Muhammad dari ateueh that, dari yah ngon ma, nek geuh. Kakek Nabi soe nan? Bèk lé, deungoe lagi lôn nyoe. Kakek Nabi soe nan? Abdul Muttalib. Siapa nama asli Abdul Muttalib? Boleh keunoe? Tunjuk seukah nyoe. Nan asli Abdul Muttalib, soe nan? Eh, ureuëng sot bijék, soe nan? Nan asli Abdul Muttalib, soe nan? Ureuëng agam soe nan Abdul Muttalib? Nama asli. Seudeukah sijuta, geubayeue lé Pak Bisi. Nyang mahai-mahai keu tuwoe. Nama asli Abdul Muttalib Syaibah tu. Lam Barzanji meutuléh, "Huwa ismuhu Syaibah." Namanya Abdul Muttalib Syaibah. Peue makna Syaibah? Putéh ôk. Nyoe pih meusejarah, pakon ihôi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nama asli Syaibah. Syaibah bin Manaf. Syaibah bin Manaf. Pakon ikheun Abdul Muttalib? Karena Abdul bahasa Arab, Muttalib paman geuh. Syaibah bin Manaf, Muttalib bin Hasyim. Muttalib nyoe paman Syaibah, paman kakek Nabi Muhammad. Watée ubit-ubit Syaibah, gobnyan putéh ôk, geumé-mé sabe lé Muttalib bak kota Meukah. Ikalon-kalon lé ureuëng kota Meukah, itanyong, "Hai, Muttalib, soe geuba lé?" Soe geumé lé sabe-sabe, ôk i putéh hantom teukalon pih. Ureuëng peunasaran mandum ureuëng hana turi, itanyong peuhé jeuet. Sehingga ureuëng bertanya-tanya dan penasaran, na ureuëng kheun lam kawan, "Mungkin itu Abdul Muttalib." Lam bahasa Arab, mungkin itu Abdul Muttalib. Meunyoe tapacéh ngon bahasa Tanjong Putih, mungkin nyan lamiet si Muttalib. Sehingga nama beliau dari Syaibah dimat nama di kota Mekah Abdul Muttalib, lamietnya si Muttalib, padahai keu Muttalib paman geuh nyan. Nah, nama aslinya Syaibah, nama gelarannya Abdul Muttalib. Gobnyan na peurumoh, soe nan peurumoh Abdul Muttalib? Nek inong Nabi soe nan? Ka palong saboh nyang teupeue gampông nyoe. Fatimah. Nek inong Nabi dari pernikahan Syaibah atau Abdul Muttalib dengan Fatimah melahirkan anak 16 orang. 16 droe aneuk. Le that goe teupeu hana KB lé nyan. Ini KB jameun. Aneuk pertama Haris. Aneuk nyang keucot nyang keu ayah Nabi, Abdullah. 16 droe, 10 agam, nam inong. Aneuk pertama Al-Haris, yahwa Nabi Muhammad, nyang paleng phon aneuk Abdul Muttalib. Nyang keudua Abu Lahab. Abu Lahab nyan kon nan droe geuh teungku. Nan droe geuh Abu Lahab adalah, alah ka tuwoe ulôn tuan. Apa dah? Abdul Uzza. Abdul Uzza. Nama asli Abu Lahab Abdul Uzza. Peue makna Abdul Uzza? Hamba Uzza. Uzza beutôi. Lata dan Uzza. Pakon iboh nan Abu Lahab lé ureuëng Arab? Makna Lahab apui. Makna Abu ayah. Abu Lahab ayah apui. Pakon ikheun ayah apui, karena Abu Lahab atau Abdul Uzza watèe beungèh teungku muka geumirah lagèe apui, maka ikheun teuk ayah apui, Abu Lahab. Maka meunyo na lakoe-lakoe woe nonton bola kalu klub geuhnyan mirah muka, Abu Lahab. Tapi bèk geukheun damba. Keujulukan udah jih, sebelah bangat, beuklab Abu Lahab droe kitab namanya. Karena mirah muka. Abu Lahab, Abu Talib, Hamzah, keucut itulah ayah Nabi Muhammad bernama Abdullah. Nyan nama asli daripada keluarga-keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, neusimak lôn peugah. Lam kitab Siyarus Salikin juzuk keulhèe, juzuk keudua, bak keucut halaman 222, jih neubuka balek di teuh. Nabi geutanyoe mak ayah cukôp jiôh ka geutanyoe. Dan meuneuteupeu peuringatan thôn lahé Nabi Muhammad bak thôn 2025 nyoe adalah peuringatan nyang keu-1500 thôn ka. Andaikan Nabi Muhammad nyang dong ateueh panggong nyoe teungku, andaikan nyang pidato malam nyoe Nabi Muhammad, sesungguhnya umu Nabi Muhammad 1500 thôn ka umu. Pat neubileueng teungku 1000 thôn umu Nabi Muhammad, 1500 thôn, tabileueng bak umu Hijriah. Hijrah Nabi 1447. 1447 thôn nyoe. Pajan hijrah Nabi, umu Nabi 53 thôn. 53 thôn Nabi di kota Mekah. 13 thôn, 10 thôn Nabi ka geumudik kota Madinah. Umu 63 thôn Nabi Muhammad wafeuet. 1447 thôn tatamah umu sigohlom hijrah 53 thôn. 1500 thôn ka umu Nabi Muhammad, andaikan Rasulullah udép di teungoh-teungoh tanyoe. Nabi hana lé teungku, Nabi ka neuwoe bak Allah. Nyang geukeubah uroe nyoe Al-Quran, hadis, qiyas, ijma ulama supaya berpegang teguh dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Lam kitab Siyarus Salikin inan meutuléh teungku nyang berbahagia, Nabi Muhammad pernah geutheun deuk keu geutanyoe umat. Lôn cerita neusimak beupah neuhayati peue nyang lôn peugah malam nyoe. Watèe nyan mak ayah nyang lôn tuan muliakan, Nabi teungoh geuseumbahyang berjamaah dan Nabi hantom pernah tinggai berjamaah. Sesuai lagèe geupeugah bunoe lé PJ, salat berjamaah rayeuk that faedah teungku. Bahkan pernah lôn teumeung lam saboh hadis lam kitab, ka tuwoe kitab, entah Siyarus Salikin, entah kitab ka tuwoe. Bahkan 'oh takalon lam hadis nyan seolah-olah salat berjamaah kon sunat teungku, iwoe wajéb. Lam saboh hadis nyan pernah Nabi Muhammad geutot bak kayèe, kayèe tho. Cabeueng-cabeueng kayèe tho geutot lé Nabi Muhammad ikeue meuseujid. Geutanyong sahabat, "Pakon neutot ya Rasulullah kayèe tho?" "Lôn nak tot ureueng-ureueng nyang hana seumayang berjamaah u meuseujid, supaya bèk geutot lé Allah uroe akhirat." Maka pandang dari hadis nyan peunteng that seumayang berjamaah, seolah-olah lagèe ka wajéb seumayang berjamaah. Rayeuk pahala seumayang berjamaah nyan. Lam seumayang berjamaah Nabi Muhammad, sahabat di likot mandum. Watèe Nabi geuruku, watèe Nabi geuiktidal, watèe Nabi geusujud, watèe Nabi duek sujud, sampai selesai seumayang, Abu Bakar, Umar Khattab geutunyok jaroe, geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn keumeung tanyong bak droeneuh bacut." "Gèt," kheun Nabi. "Peue sakét, ya Rasul?" Nabi geutanyong, "Pakon tatanyong lôn sakét?" "Lam seumbahyang bunoe, ya Rasulullah, teudeungoe, kon meudeungoe, teudeungoe bak punyueng lôn lagèe na su tuleueng patah bak tuboh droeneuh. Kadang entah reubah hana, entah na rhot icong udak dan sebagainya. Peue sakét nyan?" Nabi geujaweueb, "Lôn sehat, lôn hana sakét." Ureueng laén pih geutanyong, Nabi geujaweueb, "Lôn sehat, lôn hana sakét." Rupa jih ubena sahabat ka peunasaran teungku. Nabi geujaweueb deungon peurbuatan. Geusilak bajèe Nabi Muhammad, keulihatanlah ada tiga batu bulat-bulat terikat bak pruet Nabi Muhammad. Pakon ikat aneuk batèe bak pruet? Geutheun deuk Nabi teungoh meunahan keulaparan. Nabi geutheun deuk uroe nyan. Kan Nabi hana peue pajoh, sengaja beliau menahan laparnya, geuikat aneuk batèe bak pruet, meuteugon pruet, gadôh deuk. Geuklik Abu Bakar, "Pakon ya Rasulullah neuikat aneuk batèe bak pruet? Pakon neutheun deuk? Pakon han pajoh makanan? Hana makanan neujak bak lôn ya Rasulullah," kheun Umar bin Khattab. Kheun Abdurrahman bin Auf, "Lôn ureueng kaya, lôn sahabat paleng kaya ya Rasulullah. Hana peue ibi lé laén, kubi lôn. Pakon ikat aneuk batèe?" Geukheun lé Nabi, "Lôn theun deuk nyoe keu ikhwan lôn. Lôn theun deuk nyoe keu taulan lôn." Geutanyong lé sahabat, "Bukankah kami ini ikhwanmu? Bukankah kami taulanmu, ya Rasulullah?" "Kon," kheun Nabi, "antum ashabi, kalian semua sahabatku. Gata-gata bandum sahabat lôn." Sahabat, nyang geukheun sahabat, na padum boh syarat. Syarat pertama, ureuëng nyang pernah udeb bak masa Nabi. Nyang keudua, pernah geukalon wajah Nabi. Nyang keulhèe, meuiman keu Nabi Muhammad. Nyan sahabat. Sabab na nyang udeb masa Nabi, na pernah geukalon wajah Nabi, tapi hana meuiman. Lagèe Abu Lahab, Abu Jahal, nyan jiwoe keuluwarga, kon sahabat, walaupun ka jimaté kafé. Geukheun sahabat, maka keu kamoe kon. Gata-gata sahabat lôn. Man keu soe cit? Keu umat lôn, kheun Nabi. Geutanyoe bukti. Geukheun lé sahabat, "Man hum ya Rasulullah? Siapa mereka?" "Alladzi lam yurani," awaknyan hana pernah ikalon lôn. Na pernah ikalon Nabi Muhammad? Hana. Awaknyan hana jiudeb masa lôn. Awaknyan hantom jikot sembahyang menjadi makmum lôn imum. Awaknyan hantom pajoh makanan sigoe ngon lôn. Tapi akhé jameun awaknyan lahé dan meuiman akan keuberadaan lôn. Nyan keuh ureuëng nyan lôn theun duek uroe nyoe. Keupeue tujuan lôn theun duek uroe nyoe keu awaknyan? Ngat bèk deuh awaknyan uroe kiamat lam padang mahsyar hana pat jieb ié, hana pat pajoh makanan. Lôn meudoa bak Allah, ngon deuk pruet nyoe bèk deuh umat lôn lam blang padang ma. Doa Nabi keu geutanyoe geutueng lé Allah uroe nyan. Makanya salah saboh peukara pakon wajéb puasa ngon doa Nabi. Puasa Ramadan lam sithon sibuleuen sigoe sagai. Sithon sibuleuen, lam sibuleuen 30 uroe atawa 21 uroe tatheun deuk. Tajaga bèk pajoh makanan, tajaga bèk pajoh minuman, tajaga bèk bateue puasa, tajaga bèk bateue malam puasa. Uroe kiamat nunggu seulama 50 thon tadeung lam blang manusia, han deuh beureukat doa Nabi Muhammad. Geubri puasa lé Allah. Nyan teungku ayah berbahagia, gara-gara puasa Ramadan, Nabi Musa cemburu pun dah jumpa, berarti. Nabi Musa, Nabi Musa kan geupeugah haba ngon Allah. "Wa kallamallahu Musa taklima," dan kalam ini ke imam tu. Nyawa kena jak. Eh, ho. Ho. Oh, nyoe isi ya. Nyoe soe nyang muda, muda nyoe. Nyoe woe bunoe lé bèk teungoh bèk teungoh woe. Na woe apa na? Woe apa na? Ha, meunyo hana woe dah piôh dah, bah. Ha, woe. Aku piôh. Hai. Oh, ubah ni. Nabi Musa, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geumeukalam-kalam ngon Nabi Musa keu dali mutakalim atau dali kalam. Geukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, lôn kok seunang, ya Allah, ya bahasa tanyoe, ya bahasa tanyoe." Jadi Allah, maka seunang, lôn peugah haba droe, lôn beutôi droe, ya Allah. Salah saboh karunia geubri lé Allah dan mukjizat Nabi Musa, jeuet geupeugah haba ngon Allah dan tungkat Nabi Musa beurubah jadi ular. Geukheun lé Allah bak Musa, "Musa, adak gata tamarit ngon lôn, adak gata tapeugah haba ngon lôn, lôn ngon gata na padub, na hijab, na dindeng," kheun Nabi Musa, kheun Allah. Nyan. Nyang kana ureueng nilai. Di gampông nyoe kan? Mina ureueng nilai, keramat droe nyoe. Hai. Geukheun lé Allah, "Antara lôn ngon gata, hai Musa, na bintéh, na dindeng, na hijab, na padub." "Ya Allah, jiôh lôn ngon droen. Dum na le, ya Allah, padub nyan?" Kheun Allah, "Sab'ina alfin hijab." 70.000 padub. Dindeng 70.000 dindeng. Satu dindeng ke dindeng nyang keudua sejauh mata memandang, Musa. Nyan dum na jiôh, cit tatamah aju 70.000 nyan. Geuklik Nabi Musa uroe nyan. "Ya Allah, jiôh lôn ngon droeneuh." Geutanyong Musa, "Na ureueng nyang leubeh tong ngon droeneuh, ya Allah?" "Na," kheun Allah. "Siapa dia?" "Muhammad." "Pat gobnyan, ya Allah?" "Gohlom lahé." "Kepada Muhammad aku berikan umat, kepada keduanya aku berikan satu bulan, di mana bulan itu akan mendekatkan diriku dengan mereka." Geutanyong Musa, "Peue bulan nyan?" "Bulan Ramadan." Lôn peuwajéb puasa theun deuk uroe sampoe seupôt makan minum keu Muhammad dan kepada umatnya, tatkala mereka berbuka puasa, nyan keuh watée lôn 70.000 hijab lôn peugadôh. Cukôp toe lôn ngon awaknyan, kheun Allah. Dumna toe, ya Allah, na takalon mata putéh, mata itam gata. Na, ya Allah, toe, toe, lôn leubeh toe ngon awaknyan ketimbang mata putéh, mata itam gata, Musa. Geuklik Nabi Musa uroe nyan bak Bukét Tursina. Nyoe kan Jumadil Awal. Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Peuet buleuen treuk ka tatamong Ramadan. Sambot Ramadan dengan penuh kegirangan, penuh dengan kesenangan. Man fariha bi dukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran. Soe nyang sambot Ramadan dengan senang hati, penuh dengan keyakinan dan kepercayaan, geupeuhareuem tuboh tanyoe tamong neuraka. Geupeugah lé gurée tanyoe, Ramadan 10 geubagi awai, 10 awai rahmat, 10 teungoh maghfirah, 10 akhé 'itqun minan nar. Makajih watée geupeugah 10 awai rahmat, ureuëng lé rahmat kon bak puasa, meusunoh-sunoh nyang meukat teuma buka puasa. Jadi kalau watée ureuëng puasa, nyan kota Pantai Labu itôb ju keudée ureuëng meukat. Macam makanan na inan uroe nyan. Pulang uroe phon. Na nyang naleueng ipajoh lé kaméng meureugon, uroe nyoe ipajoh nyoe. Ôn peugaga. Cit ka na lam buleuen Ramadan, nyoe taseutôt hana. Cit musém puasa pih ôn nyan. Beureugon na boh kayée asai karot uyueb, ka ipajoh lé bui. Uroe nyoe ipajoh lé nyoe. Boh jok. Ipajoh lé bui, tapi uroe nyoe, ipajoh lé nyoe. Meusunoh-sunoh boh jok, hai kadang kali. Lagot nunggu, ajak peugah dan pajoh haji, udah dia peugah. Sidroe ureuëng agam ka geuduek i rumoh, puasa phon. Pakon na geupeugah sunat puasa Senin Kamis? Pakon na puasa awai buleuen akhé buleuen? Pakon na puasa Rajab Syakban? Nyan puasa sunat nyan untuk latihan supaya watée meurumpok puasa sibuleuen, teuntèe. Man meunyoe ureuëng Senin Kamis hantom puasa, Rajab Syakban hantom sentuh. Sithon sigoe teumé puasa lam Ramadan, nyan meunai tamong uroe phon, apa-apa lom teuntèe. Teuntèe apa-apa. Meunyoe ureuëng bak puasa likot, cit ka trok buleuen peutheun, peutheun dua akhé. Buleuen Ramadan. Ka geuduek i rumoh, keu rumoh. Keupeue na duek i rumoh sabe-sabe jeuet ka poh 5. Ka hana beudôh nak teubiet Pantai Labu nak mita teuma buka puasa. Keu lakoe peue kumita? Hana mita lé peue-peue nyang mungken, droeneuh mita lôn peulaku, tapajoh sama-sama. Beudôh lakoe weng tangieng nyang hana Honda. Geukayôh tangieng, gari Honda tangieng. Trok di Pantai Labu, nyan teungku keunan. Geungieng keunoe nyoe pih na, geungieng keudeh ideh pih na, geungieng nyoe peue tabuka puasa phon. That mangat ngon boh timon, ka geujak boh timon, boh timon Aceh. Padub sikilo? 15 ribèe, bungkôh 2 kilo, ka lhèe kilo. Ka geusawa blah uneuen, ka cikok siblah. Geujak lom sabe jih, nyan peue boh timon, boh timon tahu, nyan pih geubloe. Geujak lom deh, boh timon Taiwan, nyan pih geubloe. Geujak blah noe boh timon wah, nyan pih geubloe. Bak ujong boh timon tikôh, nyan pih geubloe. Peue boh timon ka geusawa bak sintang teungoh ka cikok, ka meunoe bak sintang teungoh. Geujak saboh blah deh, nyan peue ka meukat mi, peue mi, mi teupông, mi kilo, padub saboh, 5 ribèe bungkôh. Blah noe mi lidi, nyan pih bungkôh. Blah noe mi hon, nyan pih bungkôh. Watèe geuwoe meurumpok mi Indomie, nyan pih geubloe. Ka peuet boh Indomie. Ka geusawa blah wie ka timang. Geujak blah deh, nyan peue meukat, gado-gado, padub saboh, 10 ribèe bungkôh. Nyan peue meukat, peucai, peucai geubloe, gado-gado pih geubloe. Ka sama berdua. Geujak lom lé, nyan peue meukat, bingkang, bungkôh, padub saboh sikrek, 1000, bungkôh 5000, ka geubloe. Nyan peue lam trieng, leumang, nyan pih geubloe. Bingkang geubloe, leumang-leumang pih geubloe. Ka sama berdua, bloe jih. Dumpeue-dumpeue geubloe. Alèh nyan puwoe u rumoh. Keu bak mak nyan, nyoe pat teuma buka puasa, tapeulaku kiban nyang mungken lôn kuyak éh lagèe nyan. Teuma that, nyoe bèk meuganggu lôn teungoh, na ka deungoe. Na, bak rumoh. Tacok lé tanyoe mak, tabuka tasi, ka taeu boh timon. Tacok boh timon, tasi kulét. Tagarut. Digarut nyan di berian tu. Rupa jih gruh-gruh nyan di musu lam punyueng lakoe geuh nyan. Saweuek kama tong wéh, kama tong ada pun. Ya kan? Hai mak, lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe droeneuh mak, neuéh bak rumoh droeneuh nyang ka lheueh neupeukawen aneuk bak kama keue, kama likot lé. Kama likot. Watèe gohlom lahé aneuk tapeugöt saboh rumoh bak kama keue taéh nunggu. Lahé aneuk dara teuh, sithon 2 thon mantong éh dapat, ka rayeuk baju ka leupeh likot. Umu 25 thon ka trok linto. Tapeunikah hai, uroe acara pesta 25 thon taéh bak kama keue trok linto aneuk, payah taéh tanyoe likot tapeuduek aneuk kama keue, nyoe kon? Nyoe. Singoh kaya aneuk droeneuh, ubé raya juga rumoh, kama keue peue kama likot jok droeneuh. Jok droe. Lagèe lagu keu meunoe neukalon. Eh, balah jasa meucit. Hai. Ci neudeungoe uroe nyoe nyang neupeugah rumoh saboh sidroe neuh, neupeuduek mak bak kama keue nyan, droe bak lampu. Ci neudeungoe that. Kuna bloe rumoh droe neuh. Droe neuh ku ijai likot neupeuduek mak tu. Sama tu mandum. Saban, lôn ngon droe sama. Hai, uroe nyoe tapeuduek mak di likot beuneupatéh, singoh aneuk droe ni peuduek likot dan aneuk tanyoe akan peuduek lé aneuk droe u likot. Beusambông-sambông kan. Karena bunoe toe ngon dapu kan. Hai kamat nyoe ka toe dapu tu. Jaga lakoe. Hai, peue ka peugah nyang bak dapu? Hi peurumoh. Deungoe ku barô boh timon keu lakoe. Kulét timon keubah lôn. Kulét-kulét timon keubah. Ikei kaméng, nyan kon makanan, keupeue keubah lé. Ka jaga teungoh geuhana paih lé, ka geuteubiet luwa, ka geuduek ikeue keu rumoh. Ka geungieng di mata uroe. Cukôp trép geuduek mata uroe di pruet nyoe. Barokon han jak leuhô ka asa, han jak asa ka meugrib, han jak isya ka suboh, ka nyoe ka jih. Nyoe geungieng, geungieng di mata uroe, ka jak idop dah geungieng mata uroe. Geungieng di mata uroe, han idop, geungieng di jeuem, di jeuem pih cukôp meulée ya. Peue takheun jeuem leuhô, tineuk-neuk, na. Geungieng di mata uroe, hana apa, geungieng di jeuem hana béreh, ka iwoe aneuk geuh, aneuk dara. Dan iwoe aneuk dara, ka iteubiet aneuk geuh nyang agam, aneuk beuet, aneuk umu barô 7 thon, ijih deungon jih, ijih lah, aneuk nyoe, jih bok lah. Ikeu dan ayah nyan jih, ma keuh. Teungoh kupuasa, teungoh kupuasa, kutôp cak ma keuh, ka lheueh keu. Kayo dan nyan kayo mak, mak, ayah lakée droe, ikam droe lakée, ikam bukan lagi droe, lagi bu. Kayo, kajak orang gini, tapi udah-udah, teungoh ayah kupuasa, kupuasa, iya lah, iya, aku mana, ini dah. Ka keuluwa dara, keuluwa main bot. Bawa. Ana, wéh-wéh nyan. Hai. Ci ka tamong siat lam kama ya. Ci ka kalon bak bintéh imsakiyah, poh padum buka puasa pun. Nyan puasa phon, Bu. Puasa phon ka geuyue kalon imsakiyah. Itamong aneuk lam kama, teubiet lom, peugah bak ayah, "Ayah, lhèe ôn nipèk imsakiyah, bak toh kukalon, ka ngieng nyang awai buka puasa." Peugah lé aneuk, "Ayah, nyang awai buka puasa kan imsakiyah pidie, nyang ngieng, baru buka puasa." Paling imsakiyah pidie, tinggai dari Yahudi. Ureueng phon. Na siat ka sumi. Pengumuman. Wadah berbuka puasa ka troh. Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu, birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan han teumé baca doa, guru kong iya kubi. Keu ibu rumoh, hana baca doa kok, kalau baca di kubi dia. Keujamak lé ramé. Nyang peureulèe lôn peugah, watèe buka puasa nyan, nyan inan geupinah hijab 70 ribèe ngon malaikat, ngon Nabi Musa. Geumo Nabi Musa takalon geuteupeue Allah cukôp toe ngon Nabi Muhammad takalon berbuka puasa. Dan nyan watèe, dan nyan masa tanyoe toe ngon Allah. Inan doa makbul tu. Neubeulagèe uroe nyan. Peue nyang galak nyan? Geutueng lé Allah. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, geuklik Nabi Musa, "Ya Allah, cukôp toe droe ngon awak nyoe, ya Allah, neupeujeuet lôn keu awak nyoe, ya Allah, neupeugah lôn keu awak Tanjong Puti." Geukheun Nabi Musa. Kheun Allah, "Hana jeuet lé gata keu Tanjong Puti, keu masyarakat Tanjong Puti, gata ka jeuet keu Musa, ka jeuet keu Nabi, ka jeuet keu Rasul, bah tingkat nyoe." Peue lé lôn peugah, Nabi Musa hawa geujeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe saboh keulebihan nyoe. Ka, lôn ulang bacut. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Hati Nabi hana teungeut nyang na teupet dua. Ha, nyang pertama dari hati Nabi hana teungeut, yaitu hijrah Nabi. Nabi geujak ngon Abu Bakar perintah Allah hijrah, geumeusöm lam saboh guha. Geulôb Nabi deungon Abu Bakar lam saboh guha, geu lé Abu Bakar Rasulullah hék that-that. Wajar, basyar, Nabi Muhammad manusia. Na hék bak Nabi, meureuôh Nabi Muhammad. Cuman beda reuôh Nabi ngon tanyoe, Teungku. Meutuléh lam Barzanji, kamiski wa tibi. Reuôh Nabi Muhammad wangi kasturi. Nabi Muhammad watèe geuwoe teubiet reuôh bak muka, bak badan. Peurumoh Nabi nyan geulap, reuôh Nabi kan geusampoe bak bajèe geuleu. Minyeuk wangi, minyeuk prèng geuh. Geucom, sampoe. Wangi, reuôh Nabi, cit com reuôh lakoe singoh woe dah. Bang, oh ya, kau mana? Baik deh, bang. Cit jalan nak com reuôh droe. Kalau nyoe dia pergi. Tanyoe meureuôh, Nabi meureuôh, sama-sama meureuôh, tapi berbeda reuôh. Basyaru la kal basyari. Ka lheueh, geuéh dah Nabi, geukheun Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuéh bak lumbông lôn." Neuistirahat siat. Padahai Abu Bakar teungku hék jih, padua geupeubuet. Itu lé Yahudi. Tapi Abu Bakar geupeuteun hék supaya aneuk geujaga pintoe guha, peue ya Abu Bakar. Geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe ka na meutuah na gua, nyoe cuma beuki." Bèk yo, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bèk teumakot, bèk gundah geulisah. Allah sajan tanyoe, tanyoe sajan Allah. Rupa-rupanya Allah Taala geukirém rambideuen Spider-Man. Peugöt pintoe guha umpung rambideuen, teutôp lam pintoe guha, ipeugöt lah umpung mirah pati. Meuhi that-that guha nyang cukôp trép ka hana ureueng tamong. Maka Yahudi nyang lé Nabi Muhammad teupeu hana jadeh tamong lam guha, karena ikalon pintoe guha teutôp. Seulamat Nabi Muhammad deungon Abu Bakar. Nah, Abu Bakar geupeuéh Nabi Muhammad lam leumô nyoe. Teuka lah saboh uleue, icoh gaki Abu Bakar. Geupeutheun Abu Bakar bèk sakét gaki, takot jaga Nabi Muhammad, bèk leungoe badan geuh. Tapi ie mata Abu Bakar hana igeutreun, aki ka iju. Rhot ie mata Abu Bakar bak pipi Nabi Muhammad, bak mieng rhot Nabi jaga geuh ngon ie mata Abu Bakar. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'a. Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua ma, ngon ie mata Abu Bakar Nabi jaga teungeut. Keu tanda até Nabi hana teungeut. Geutanyoe taéh malam nyoe geulantoe pampông su ujeuen, lam teungeut, lam ujeuen teungeut. Meunan Abu Bakar, bu, iya ka peunoh lam rumoh. Beda até Nabi. Dalil nyang keudua, até Nabi hana teungeut. Saboh malam Rasulullah teulat woe u rumoh. Peurumoh Nabi watèe nyan Teungku Aisyah. Geupreh Nabi Muhammad woe, geupreh Nabi Muhammad woe. Rupa jih watèe geutok pintoe, "Assalamualaikum ya Humairah." Lhèe goe geubi saleuem, lhèe goe geutok pintoe, hana teuha pintoe. Pakon? Peurumoh geuh ka teungeut. Nabi Muhammad geuéh di luwa. Na nyang peugah surban, na nyang peugah seulendang geuleueng. Geuéh Nabi Muhammad di luwa. Jaga peurumoh Nabi seupeurteungoh malam, beudôh jak seumayang tahajud. Teucium wangi seumeubak kasturi lam rumoh Nabi. Hana lé bèe nyang paleng mangat watèe nyan keucuali bèe nyang iteubiet bak tuboh Nabi Muhammad. Geuteupeue lé Aisyah bahwa na Nabi lam rumoh, geupareksa hana Nabi. Pintoe mantong gunci rot dalam, rupa jih Nabi luwa geuéh. Geubuka pintoe, geupeugah Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, neubeudôh." Nyan Nabi ka teungeut nyan. Ngon geupeugah laju jaga, dalil keudua, até Nabi hana teungeut. Göt geupeugah, "Ya Rasulullah, beudôh." Tanyoe mak anteuk watèe peugah lakoe beugöt. Lakoe lôn beudôh seumayang suboh. Teungku cukôp payah tapeugah lakoe seumayang suboh, meusah bak punyueng, "Man rabbuka?" Beucok jaga. Nyoe biet han jaga dipeurek lom. "Man rabbuka?" Hana seumayang tamong nuraka. Nyan tu. Nyan jaga geujak kan? Geujak baju. "Allahu Rabbi." Geupike mungkar teuma nyang ka lam kubu. Beugöt. Tanyoe ngon lakoe beujroh. Neusayang keu lakoe, neukalon dumnan cuhi geuh ka gara-gara droe. Ci neupeuriksa. Eunteuk neuwoe mak, watèe teungeut lakoe, ci neulôh muka lakoe, na hi droe mantong. Ci neupeubandeng foto masa gobnyan watèe meuturi ngon droe dan ci neupeuriksa foto watèe jinoe ka jeuet lakoe droe. Kiban hi geuh ka. Nyan tapeudong ngon moto tronton situ taho dua. Pakon bak geupike keu skincare droeneuh. Bak geupike keu makeup droeneuh, bak geupike keu lipstik droeneuh, bak geupike keu bajèe COD droeneuh. Lawét nyoe COD 3 minggu kan lhèe goe trok u rumoh nyoe. Ngon bank COD ka jeuet cara. Hai 3 minggu lhèe goe trok. Kak, COD lam kama nyoe. Ka jeuet kamoe COD lam kama. Tiga goe nyang mucok uroe lam rumoh nyoe. Geusét leumo lakoe bak mita péng mak. Kok jeuet lakoe. Maka lôn bri amalan saboh amalan keu droeneuh mak. Nyang ho ka geudalam. Ho lam. Tongi atô yu. Hana pakai pampers droeneuh nyan. Hai mak, lôn peugah bak droeneuh. Lôn bri saboh amalan nyang seuréng geupeubuet lé peurumoh lôn di rumoh. Nan peurumoh lôn tuan Hafizah. Lôn usia pernikahan 14 thon ka. Nyan amalan gobnyan mak, lôn peugah bak droeneuh ureueng agam, suami-suami, baik di muda tuha, mah cakap ureueng syiek lôn nyang leubeh muphom lôn leubeh awai. Doa peurumoh di rumoh, salah saboh doa karamah, memudahkan lakoe mudah rezeki gobnyan. Meunyoe lakoe watèe geuteubiet luwa rumoh, até peurumoh di rumoh aman, nyan rezeki cukôp mudah nyoe. Tapi meunyoe lakoe geuteubiet luwa rumoh, ho geujak, peurumoh até wéh weueh hana meusaboh, nyan pintoe rezeki cukôp payah nyoe. Barokon watèe geujak meubeuleutung hi lakoe, hana meusaboh pih, teuh siloe teuh. Tapi uroe nyan ka beda, ka model pulôk bajèe u dalam. Ka model pakèk taloe kuieng, barokon ngon taloe ngom jiikat ju. Uroe nyan hana, keu cap ruang ngon cap uyah pakèk. Barokon ôk hana meuho-ho, uroe nyan ôk ka teuseumir, ka teuplah teungoh. Ka geupakèk minyeuk ôk nyang kreueh, gas biwek nyan. Ukuran kan ka lheueh geusugoe ôk, ka tinggai ôk sugoe bak ôk, hana tuwoe. Keu peurumoh ho jak, lôn jak u pantai jak, nyan sugoe ho ba. Ka kumat inoe tuwoe. Wéh-wéh até peurumoh, ingat lakoe. Susah até peurumoh watèe geuteubiet, pulang rôh dan pupuk nyang kon-kon bahaya. Al-mar'atu kal mir'ah, ureueng inong lagèe ceureumen, até halôh. Teupeugah baroe. Sakét peurumoh ngon sakét lakoe beda. Lôn pribadi droe lôn. Sakét lôn mak. Sibuleuen kon likot lôn sakét 3 minggu infus di rumoh. Ureueng istirahat malam, ka na jak lagi. Lhèe goe lôn infus di rumoh. Lhèe malam. Peurumoh lôn Nurul Hafizah, han teungeut-teungeut, ateueh nama kubleuet mata, oh, teungoh lagi. Hana lé. Geujaga droe ku. Nyoe teungoh sakét geuh nyan, ikèe malam rusak, meugrong-grong teungoh. Nya. Geuh nyan sakét ikèe teungoh ku. Hana saban ku. Lôn akui, nyan hana lakoe-lakoe laén. Lôn sendiri ku. Hai geujaga peurumoh sakét. Nyan ban ukuran. Maka peurumoh nyoe cukup brat halôh até. Al-mar'atu kal mir'ah, perempuan itu seperti cermin. Até ureueng inong tu lagèe cermin. Tapi ureueng inong galak-galak lhôh droe. Nyang dang-dang cermin keu ureueng inong. Asai ka na acara pesta ka geumanok, nyang dang keu cermin nyan até cermin nyan teungku. Nyoe keuh dilèe hai, bèk trép that, siat treuk bang. Nyang siat treuk ureueng inong nyan habéh po jinoe dua kau kumpul. Ya, al-mar'atu kal mir'ah, perempuan bagaikan cermin. Nyan ho nyang geujak cermin hana gadôh. Peuphon keu toilet nyan, ka cermin. Nyan dia geuteubiet ka peuriksa dompet na cermin. Geuék lam moto ka geuwiek ateueh spion moto. Beuleuh droe. Geuék bak Honda ka geuwiek ateueh spion Honda. Hana keusadian bak Honda droe, trok bak acara pesta geuwiek ateueh spion Honda droe. Nyoe, ilôn ka lam rumoh droe lagèe nyan. Droe droe. Nyoe. Ureueng inong laén peurangoi, laén hi, laén meuneumui, laén lam tah. Meunyoe nyang muda-muda, lip dalam, kosmetik dalam. Nyang ureueng tuha ka pisau lam tah. Ya kan? Pada dua inoe, dua. Tak dua, dua. Ah, pisau lam tah. Cuma pada dah, ya. Ah, pisau kat buah, apa boleh tinggal. Lôn peugah bak droeneuh. Peurumoh lôn, ateueh nama lôn teubiet dari rumoh u luwa, nyan awai geuh nyan dong ikeue pintoe mak. Nyoe amalan. Lagèe bunoe lôn jak keunoe, nyan geupreh ikeue pintoe, di luwa rumoh. Geudong ikeue nyoe pintoe. Geuh nyan nyoe geudong, di dalam, teubiet luwa ka na geuh nyan, geucok jaroe lôn geucok. Bolak-balik. Lôn meudoa, nyan sabe-sabe lôn peugah. Nyang lagèe bunoe geukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lakoe lôn geujak dakwah u Tanjong Puti, beutrok geujak, beutrok geuwoe beuleu geupo rupiah." Doa peurumoh lôn. Hak hai nyoe ka kupeugah haba ngon ureueng dan ngon pangisi beuleu teuka lôn. Keu nyan, ilôn meunyoe geubi lôn cok, han geubi lôn preh. Aduh, jadi kuah lé siat kan. Jadi itu boleh nak sebagai dan itu, nah. Nyang ada rezeki, ada rezeki boleh dah. Boleh lôn peugah doa peurumoh menentukan harkat geutanyoe teungku jroh keu Allah. Maka beusayang keu lakoe. Neupandang lakoe ibadah, neungieng ateueh wajah suami ibadah, geubri pahala lé Allah. Seumaken treb neukalon, seumaken le pahala. Cit neubuka lam Sahih Bukhari. Na neubeuet Yawaqit wal Jawahir. Na neubeuet kitab Yawaqit. Cit neubaca halaman 13. Pandang wajah lakoe ibadah. Neungieng ateueh muka lakoe ibadah. Seumaken treb neukalon, seumaken le geubri pahala. Makajih malam nyoe neungieng muka lakoe nyoe. Bèk keuneuk teungeut sampai suboh, duna geubri pahala lé Allah. Sampai hana leubeh suboh, telepon. Beudôh lakoe beungoh nyang mita rezeki mak. Neudong singoh ikeue pintoe neudoa keu lakoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi grak langkah lakoe lôn nyang mita rezeki beumudah, ya Allah. Geujak seulamat, neuwoe seulamat." Trok pintoe, duek rumoh preh, khadam lakoe. Jaga aneuk lakoe ibadah, magun keu lakoe ibadah, seumeurah nyan ibadah, dumpeue nyang neupeubuet lé droe nyan ibadah, walau banmandum hak lakoe. Ah, neubuka kitab Yawaqit wal Jawahir, hak lakoe beuibu keu peurumoh, berarti hak magun ateueh peue jaweueb keu deungoe. Hak lakoe ateueh peurumoh lam kitab Yawaqit, wajéb lé lakoe geubi nafakah lahé keu peurumoh. Salah saboh jih makanan, beuibu. Cara geubi bu geutagun bu, maka wajéb tagun bu ateueh lakoe. Wajéb lakoe geubloe pakaian keu peurumoh. Bila guntoe geusôk pakaian lé peurumoh, maka geupeugléh lé lakoe, maka wajéb seumurah ateueh lakoe. Nyang wajéb ateueh ureueng inong peue? Khadam lah. Peue makna khadam lakoe? Taat peurintah lah. Geuyue tagun buta. Geuyue teumeulak leumé. Lagèe that lom yue, lagèe that. Khadam lakoe. Beudôh lakoe mita rezeki. Ka geujak. Neuduek di rumoh. Neuduek di rumoh, neuibadat di rumoh, neuseumbahyang duha, neujaga sie nyak, banmandum geuboh nilai lé Allah Taala. Geuboh nilai lé Allah. Teungku, lôn ka abéh buku, lôn man sigoe-goe hawa keunan TV, silahkan. Buka antv kai ulôn India. खुशियाँ और हम सहती है, फिर भी ये चुप रहती है। अब तक किसी के न जाना, जिंदगी क्या कहती है। Lakoe lôn ka geujak, geujak mita raseuki, beungoh geujak cot uroe geuwoe, peuleueh geupoh beulanja. Luho ka tumoh. Tit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe luwa? Lakoe keuh. Tabuka pintoe sambot, cok jaroe lakoe, com. Na tom icom jaroe lakoe, watèe geuwoe lakoe? Pat kuong. Hana com, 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 cerita mana com. Pajan icom jaroe lakoe, dua droe sagai. Watèe preh linto, dua droe raya. Watèe preh linto, na com jaroe lakoe? Nah, nyoe pajan lom? Uroe raya, nyan pih bigong nyan meh. Nyan pih ka na péng, ka péng nyan. Neucom jaroe lakoe ibadah. Bèk jaroe teungku sagai, bèk jaroe gurèe mantong, jaroe lakoe buleuen neucom. Na pernah lôn deungoe dakwah, gurèe tanyoe peugah, tacom jaroe lakoe teuh geubri pahala lé Allah lagèe tacom Hajar Aswad. Peugah lé gurèe. Hajar Aswad na dua, aneuk batèe itam. Hajar batu, Aswad itam, batu itam nyang na bak saboh Ka'bah. Tacom jaroe lakoe geubri pahala lagèe tacom Hajar, ulôn lakoe itam. Ih, Hajar Aswad nyan. Pakai neucom kan ya? Sambot lakoe peuduek u dalam. Bèk neutanyong-tanyong ilèe peue na neupuwoe. Kon nyan kalimat phôn. Neutanyong peue hawa neuh. Peue kupeugöt. Kheun lakoe, lagèe nyoe tarek uroe mangat di iu. Iu na, bismillahirrahmanirrahim. Ka geuduek lakoe. Alhamdulillah. Barô neutanyong, cuba ata sot lom keuneuk puwoe. Hai mana ata sot geujak jaroe kosong, puwoe jaroe kosong, ata sot geuh. Kheun lakoe, hana raseuki, lôn ka teumari RBT, hana sewa uroe nyoe. Rata-rata sagoe ka habéh na Honda, sagoe sapo lé kredit geuh. Pakri teuma uroe nyoe hana péng ngon kubi keu gata? Pakri teuma uroe nyoe hana beulanja ngon tabloe makanan, peue tapajoh? Kana na neubeuet-beuet droeneuh mak neukheun bak lakoe. Bang, Allah neupeugah lam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Neusyukur nikmat geujok lé Allah, geutamah lom singoh. Hana meurumpok uroe nyoe, ka lheueh bri barô. Hana meurumpok uroe nyoe, geubi singoh, geutamah lom singoh. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi meunyoe kufur, salah-salah, bang, uroe nyoe han geubi, singoh brat han geubi lom. Bang, udeb tanyoe meutuka-tuka, udeb tanyoe meubalek-balek. Na tinggai neubeuklam neujak lam leumo meuilheueh ék leumo, sateupeu neumalam leumo meuilheueh ék droe. Meutuka-tuka ilheueh. Meunan, meunan. Ilôn na peunonton Ma Dedeh beuklam bak TV. Peue geukheun lé Ma Dedeh? Setiap suami yang mencari duit maka butuh empat huruf, duit, DUIT, du, D, doa. Nan doa meuleueh saboh. Nah, peue geukheun? Ya Ghani, ya Ghani, enti apa yang saboh aku ni? Nyan, nyan kheun. Meunyoe geutik ong grik-grik ka keumahan. Nan doa, nah, alhamdulillah. U, usaha. Usaha keunan malée dewa, na meurumpok hana, i, ikhlas. T, tawakal. Doa, usaha, ikhlas, tawakal. Seurah urusan bak Allah Taala, uroe nyoe ka jijok bak Allah dan geupulang bak lôn. Hana peue neupuwoe, makanan uroe nyoe na peue lôn bi keu droeneuh. Beudôh ya seumayang. Jeuem ka leuhu. Lagée nyan geukheun lé peurumoh bak lakoe, na pép-pép peurumoh? Hana. Lakoe aman. Seuluweuh nyan. Tanyoe di lam carông Magun jak u lampôh. Lampôh droe, lampôh gob. Jak u lampôh droe, nyang kalon ju boh-boh u nyang kira-kira ka jeuet takue taramah keu santan, takira-kira peue nyang u uroe nyoe tapeuleumak gulée. Peue mungken? Nyang itu mah lampôh. Seumahyang lakoe ka seuleusoe, bu ka teuidang, takheun bak lakoe, "Bang, buka tutup sangéng." Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Geukalon bu masak, lam langong na kuah leumak geucok-cok. Laén that gulée uroe nyoe, peue gulée ka takheun nyoe. Keu peurumoh, cuba, oh sawi hana, oh ubi hana, reuteuk doke, pitan iang na, mudah lam lampôh tanyoe, pucok ôn geureundong pageue. Bila kok ka peukamén ke nama? Hana pépék ka lakoe hana, apakah di peurumoh hana pépék watée lakoe hana peue tu? Ka tu hana. Nyan bak cupée saboh teupeu, eh. Nyan keureumeung. Keureumeung santan tu. Nyan kalau kuboh Ajinomoto mana kau, ya. Mana? Eh, kamoe datang diem tu. Hana ka bu? Kadang orang hana pépék nyoe, watée kamoe woe hana peue tu. Keu lakoe, eungkot, eungkot nyang na gamba eungkot muloh nyang keu bak kalender 2005. Cok kalender peuluh keu lakoe. Nyang keunoe ngieng. Keu lakoe, boh-boh bu. Cok pingan boh bu, ateueh bu peuduek ôn keureundong pageue, ateueh keureundong pageue peuduek keureumeung. Tabuliek-buliek binoe takheun bak lakoe, "Boh bang, buka mulutmu biar aku culok bu dak dapé." Teutap meupajoh, teutap meumamoh, teutap meunguet. Ikeue droeneuh, ikeue mudah. Pakon? Karena watée kamoe woe droeneuh hana meupék, hana meupék-pék. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, Rasulullah teungeut geupeugah lé Aisyah kepada Nabi. Geucok jaroe Rasulullah lé peurumoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geukheun nibak basa tanyoe, "Ya Rasulullah, neupeumeu'ah lôn ya Rasulullah, lôn meudesya ngon droeneuh." Kheun Nabi, "Pakon desya?" "Teulat lôn buka pintoe sampai péh lagée dua." Peurumoh Nabi geupeugah droe geusalah, teulat buka pintoe karena Nabi péh lagée dua. Peue geujaweueb Nabi Muhammad? "Kon gata nyang salah, lôn nyang salah." Geujaweueb Aisyah, "Pakon lôn salah?" "Karena teulat woe." Nyang keuh Nabi Muhammad keu peurumoh geuh. Nabi geupeugah droe geusalah, teulat woe, peurumoh geupeugah droe salah, teulat buka pintoe. Mandua peugah salah, na karu? Tanyoe pakon karu, peugah droe beutôi dua. Lakoe peugah droe beutôi, di peurumoh peugah droe beutôi, maka karu. Cit peugah droe salah. Gabuk ngon peurumoh binoe gara-gara peugah droe mandua beutôi. Peuék sidang, peuék meunasah, sampai cre-meucre uroe nyoe. Karu gara-gara peugah droe beutôi. Ci akui sidroe di antara nyan salah, maka damai keluarga. Peulée lôn peugah mak, Nabi Muhammad na geuéh mata teupet tapi hati jaga, watée geuéh ikeue rumoh Nabi Muhammad, geupeugah lé peurumoh laju jaga. Basyaru la kal basyari. Nabi Muhammad manusia biasa, Nabi Muhammad manusia, tapi bukan seperti manusia biasa. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Sering tadeungoe diceritakan lé gurée-gurée tanyoe keucintaan Nabi Muhammad keu geutanyoe mak ayah. Bahkan Nabi menyebut kalimat ummati. Watée lahé na geusebut ummati, watée wafeuet geusebut ummati, bahkan bangkit bak blang padang mahsyar geusebut ummati. Watée Nabi Muhammad menjelang wafeuet, mak ayah lôn muliakan. Nabi geutanyoe geutanyong keududukan droeneuh. Wahai malaikat, bila masa uroe nyoe lôn tuan ka troh meupisah nyawöng deungon tuboh, meupisah lôn ngon keuluwarga, lôn meupisah ngon peurumoh, lôn meupisah ngon cucoe, lôn meupisah deungon sahabat. Apa keuhormatan yang Allah berikan kepadaku di yaumil akhirat? Allah neujaweueb dalam hadis qudsi, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta." Ya Muhammad, aku haramkan syurga ditamong oleh para nabi pada hari kiamat sigohlom gata tamong leubeh awai. Allah geupeugah bak Nabi, "Muhammad, engkaulah yang pertama masuk syurga uroe kiamat, barô jeuet tamong nabi nyang laén." Na lagu ikheun lé. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, Nabi awai tatamong syeuruga, dum nabi laén ngon malaikat, awai Muhammad tamong syeuruga. Ban bandum para nabi han jeuet ilée tamong syeuruga meukon awai Nabi Muhammad. Ka saboh. Geutanyong kali keudua bak Jibril, "Ya Jibril, lôn ka jeuet awai tamong umat lôn pakri?" Nyan geukalon Nabi Muhammad. Keuneuk wafeuet mantong geutanyong-tanyong uroe kiamat pakri. Allah geujaweueb dalam hadis qudsi, "Wa inni haramtu ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka." Hai Muhammad, lôn peuhareuem syeuruga uroe kiamat itamong lé umat nabi nyang laén, sehingga umat gata leubeh awai tamong dalam. Nyan, tanyong lé, tanyong. Uroe kiamat, oke, oke. Uroe kiamat umat Nabi Muhammad paleng awai tamong syeuruga teungku ngon umat nabi laén. Kemudian lam hadis Nabi na geukheun, "Nahnu akhiruna wa tuqaddimu yaumal qiyamah wa awwalu yadkhulul jannah." Cerita hadis riwayat Bukhari Muslim. "Nahnu akhiruna," geutanyoe ureuëng keucot, tanyoe ureuëng terakhir. "Wa tuqaddimu yaumal qiyamah," geupeuawai bangkét uroe kiamat, "wa awwalu yadkhulul jannah," geupeuawai tamong syeuruga. Maka na pernah iteubiet bahasa nyan oleh Abu Krueng Kalé, na ureuëng peugah, peue geukheun, cot-cot Nabi ureuëng cot meuraseu, nyan inan muphom hadis. Cot-cot Nabi ureuëng cot meuraseuki, tanyoe umat nyang keucot, hana lé umat Muhammad teungku, artinya hana lé Nabi setelah Nabi Muhammad. Maka tanyoe umat terakhir, tapi geupeuawai oleh Allah uroe kiamat. Nyang paleng awai bangkét uroe kiamat Nabi Muhammad, nyang paleng awai bangkét dari kalangan umat adalah umat Nabi Muhammad. Nyang paleng awai tamong syeuruga dari kalangan umat juga umat Nabi Muhammad. Nyoe keulebihan tanyoe jeuet umat Nabi Muhammad. Kiban muphom. Singoh uroe kiamat, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Watée ka teuka troh masa donya geupancô lé Allah, geuyok-yok geupancô donya nyoe deungon goncangan nyang dahsyat. "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Ubena nyang lam bumoe teusuet u ateueh, nyang di ateueh rhot u yup. Planet-planet bertabrakan, gunong meletus, lautan nyan keunoe darat iék teungku. Tanyoe nyoe di teungoh-teungoh laôt udeb teuh. Rayeuk laôt ngon tanyoe. Rayeuk laôt, luwah that laôt ngon bumoe. Nyoe sikeulileng tanyoe mandum di laôt. Maka watée geutenggelamkan Allah siat sagai, ngon tsunami mantong dum na reutôh ribée ureuëng maté. Tsunami. Tanyoe bak teungoh laôt udeb. Wa qalal insanu ma laha, singoh ureuëng bertanya-tanya, "Hai, pakon nyoe? Hai, mata uroe barokon dari timu ilong barat, nyoe pakon dari barat ilong timu? Hai, mata uroe hana ilong-ilong keu, pakon?" Singoh akan bertanya-tanya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Nyang meumét-mét, nyang meugrak-grak, nyang meumot-mot, nyang meunyawöng, nyang meugrak-grak, banmandum geupeumaté lé Allah. Tarék nyawöng oleh malaikat Izrail. Ka safa nyoe, hana lé manusia donya nyoe. Tok Allah semata. Allah nyang Wahid, Allah nyang Ahad, Allah nyang Qahar, Allah nyang Esa, Allah nyang Sidroe, Allah nyang berkuasa. Sidroe Allah. Allah nyang Bapa, kekal Allah selama-lama. Neukheun lé Allah singoh, "Limanil mulku yaum?" Ho raja-raja, ho penguasa-penguasa, ho ureuëng-ureuëng nyang lôn bri hak masa jabatan, ho presiden-presiden, kum, kata Allah, bangun, beudôh. Geuyue bangkét lé Allah uroe kiamat. Meusidroe na beudôh. Ka troh masa geupeubangkét manusia, geubeuntuklah panitia akhirat lé Allah nyang bahasa geutanyoe. Geupeuudeb para malaikat. Malaikat Jibril, malaikat Ridwan, malaikat Zabaniyah, malaikat nyoe, malaikat jih. Geupeugötlah panitia akhirat nyang bahasa geutanyoe. Nyang jaga pintoe syeuruga, nyang jaga pintoe nuraka. Barô geupeubangkét manusia pertama, dialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée Nabi Muhammad geubeudôh daripada kubu, abée-abée nyang na bak ulée geupeugét lé malaikat, geuseumanoe geupeusuci deungon ié, dan geupeusôk pakaian sandusin, pakaian syeuruga bak tuboh Nabi. Peue kalimat pertama nyang Nabi kheun uroe kiamat? "Ya Jibril, ayyul hadza yaum?" Hai Jibril, peue uroe nyoe? Jibril geujaweueb, "Haza ma wa'ada Rahman wa sadaqal mursalun." Muhammad, ini hari Allah menunaikan janji-janji. Ini hari Allah membenarkan para rasul. Hadhil qiyamah, ini kiamat Muhammad. Watée Nabi Muhammad geuteupeue nyan uroe kiamat, kalimat keudua baru teubiet, "Aina ummati?" Pat neukeubah umat lôn, pat neukeubah masyarakat Tanjung Kunti, ya Jibril? Meudeh Nabi Muhammad geutanyong ayah watée nyan, "Aina abi?" Pat ayah lôn? "Aina ummi?" Pat mak lôn? Aina zaujati, pat rumoh lôn? Aina ibni, pat aneuk-aneuk lôn? Aina ashabi, pat sahabat lôn? Hana geutanyong ureueng nyan. Meudeh hak geutanyong, "Aina zaujati Khadijah binti Khuwailid?" Ho teumé peurumoh lôn? Jeuet geutanyong. Lôn peugah bak droeneuh mak ayah berbahagia, lam kitab Zahirul Basim, halaman 22, Teungku baca di sinan. Harta Khadijah seperenam kota Mekah harta nyan. Kaya Khadijah binti Khuwailid nyan. Kaya. Tapi banmandum harta nyan geujok keu Rasulullah demi agama Allah. Meutuléh lom lam kitab Zahirul Basim nyan halaman 23. Bajée nyang geusok lé peurumoh Nabi Muhammad tatkala wafeuet, terdapat 93 tempelan kain di atas bajunya. Ci neubayangkan ya. Bak bajée nyang geusok nyan, lhée 93 boh ka meutipék-tipék ija laén, dubnan ka tuha bajée. Ho bajée barô, ka geujok ureueng gasien. Ka geujok ureueng putôh lam gampông. Maka beulahé Khadijah, Khadijah binti laén di gampông Tanjong Kunti. Tanyoe ureueng-ureueng kaya nyang na lam gampông nyoe, geubri hak lé Allah Taala, beuji keubeunaran Allah. Droeneuh nyang kaya, nyang le harta, bék teungoh neuéh malam, sigohlom neupastikan ureueng-ureueng gasien lam gampông pulang lam masa ujeuen. Teungoh ujeuen, na ureueng gasien gampông lôn, rumoh geutirih, raru bintéh tamong ie, tamong angén. Teungoh teungoh malam nyoe, sehingga ureueng kaya nyan han teungoh geuéh malam bak geupike keu ureueng gasien nyan. Na model meunan. Ureueng-ureueng kaya nyang troe geuéh malam geusantap makanan daripada labu luar-luar biasa, bék teungoh taéh malam nyan. Teuingat kira-kira, lam gampông na aneuk yatim sidroe dua, na fakir miskin, peue pajoh jibunoe seupôt. Peue na pajoh makanan ka, na teungoh éh malam. Nyoe ata nyoe Teungku ka gadôh sifeuet bak tanyoe. Ka gadôh sifeuet peuduli. Sifeuet nyan Teungku sifeuet ureueng Aceh awai. Dum na peuduli ureueng Aceh awai geukumpol péng, geukumpol méuh, Teungku, ék geubloe peusawat. Atra nyan puwoe bak sot ureueng nyoe bak tanyoe. Beuna sifeuet di Tanjong Kunti nyan sifeuet nyan berbagi sesama. Watée geubri kaya bacut lé Allah Taala, bék teukabu, bék sombong. Allah geubalek ureueng kaya di ureueng gasien siat lagée Teungku. Leubeh tanyoe cepat tabalek jaroe, ngon leubeh cepat tableuet ngon tapék Teungku. Jeuet geupeugah lé Allah, tapi geupeugah proses lé Allah. Teuingat lôn keu saboh riwayat meunoe. Jadi apa tu? Uma ka poh 12. Ini mau dah. Apa judul? Apa judul? Dalam poh 2. Oh, nah. Nah, dari tengok tak. Beo tu mana ngapa dia je. Nah. Tiga lagée dakwah cukup ni nak geuhilong. Hidup pula lain. Kan? Nyang pulang perdana dakwah malam nyoe. Kemudian apa tu baru tahu? Kerupan. Nah. Kira dua jam dah tahu sudah. Hai mak ayah, na sidroe ureueng inong geupeujodoh ngon ureueng kaya lé ayah. Ayah, ayah mata duitan. Hah? Peukaya. Geupeukawen ngon ureueng kaya meukawen, rupa jih jodoh nyan pun hana seunang. Di peurumoh gét akai, tapi lakoe kriet. Watée troh awai sasang lakoe nyan luar biasa, tapi lheueh meukawen ka kriet. Saboh malam teungoh geuéh ngon lakoe troh ureueng mita seudeukah. Di ureueng mita seudeukah nyan teugapoh seudeukah malam lagée tok-tok pintoe rumoh goe lagée nyan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyoe lé peurumoh, "Waalaikumsalam," lam kama. Peugah lakoe teungoh-teungoh, "Bang, neubeudôh ilée, na ureueng beuet saleuem di luwa. Kadang Pak Guci jak bayeue péng BLT baroesa." Hi lakoe, ka beudôh ka hidup teungoh deungon ulôn deungon. Beudôh peurumoh beudôh. Pintoe geubuka takot perampok, geubuka rubung jendela bacut, geungieng ureueng agam kan kuto badan geuh bajée ka beukah-beukah. Geutanyong, "Peue na pakat jih, Bang?" "Oh man, alhamdulillah, that ka neubuka jendela. Lôn ureueng mita seudeukah, lôn ureueng geumadée. Neubi bacut bu keu lôn, lôn hana payah beumalam lom. Ho nyang kubuka pintoe, ho nyang kutotok pintoe, hana soe buka. Ho nyang kubi saleuem, hana soe jaweueb. Alhamdulillah, that ka neuteujoe droeneuh. Alhamdulillah, that ka neubuka jendela. Neubi bu bacut." Karena di ureueng inong nyang sayang ureueng mita seudeukah nyan ka geubeudôh u dapu geucok bu, geujok lam balong jendela, geuboh gulée-gulée, geuboh eungkôt-eungkôt. Di ureueng mita seudeukah geupajoh-pajoh. Teungoh geupajoh-pajoh ka jaga lakoe lam teumpat teungoh meunan. Geuteubiet geuboh jendela teuh keu mak peurumoh, "Hai, pakon teuh jendela?" Keu peurumoh, "Na ureueng mita seudeukah hai luwa." "Man, ka lôn bi bu keu." "Hai, pasoe lagée nyoe ka bi bu keu ureueng nyan." Ka beungéh lakoe. Geubuka pintoe, geucok bu bak jaroe ureueng mita seudeukah nyan, bak ulée geuhôk. Brang, ureueng aja. Oh, poh 11 malam jak peugah peurumoh gob lakée puluhan amalée. Ilôn gasien pawai, tapi hana geudahoh lagée kah. Ika hana bohong sama. Beudôh ya peugah. Geuuse beudôh teuka nyan. Geusamadiyah watèe. Geutôp jeundela, geutôp pintoe, meurupoh di peurumoh. Kah kumeukawen ngon kah, kah cocok ata lôn, hana kalakèe deuh, ka pulan, ka pulan, kah dosa, ka nyoe, ka jih. Meukah pih ka éh peurumoh lôn, ka salah gurèe inong nyan. Rupa jih keujadian peurtama nyan Teungku, inan punca karu ngon peurumoh. Singoh peurumoh lakèe meu'ah bak lakoe, lakèe idin kana karu cok makanan bak lakoe geujok keu gob. Rupa jih lakoe hana mulai seunang lé keu peurumoh. Bertahan perkawinan Teungku 1 tahun, kemudian italeueklah peurumoh. Peurumoh woe keudéh bak ureueng syiek lom. 10 thon ureueng inong nyan geuduek janda. Hana trok-trok lakoe. Thon keu-11 troh sidroe ureueng agam, ureueng kaya, geujak lamar ureueng inong nyan. Meukawen lom, kana ayah geuh mata duitan, asai na geuyue péng, soe nyang trok-trok keudéh, bu mafia, bu ka mafia. Ka meukawen kali keudua. Eh, lom gobnyan ngon lakoe keudua. Rupa-rupanya, 10 tahun yang lalu, Allah geuulang balek. Trok lom ureueng mita seudeukah Teungku bak malam nyan. Teungoh geuéh ngon lakoe geuh, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Geukheun lé lakoe geuh, "Hai, ci ka ngieng soe beusaleuem luwa?" Geubeudôh peurumoh, geubuka rubông jeundela, geungieng ureueng agam, meugeuklik. Meu-ong-ong geuklik malam nyan sehingga geuteubiet lakoe geutanyong, "Pakon kaklik?" "Weueh lôn cuba." "Pakon weueh keuh?" "Sayang lôn kalon ureueng di luwa." "Pakon ureueng di luwa?" "Ureueng mita seudeukah cuba, weueh that-that lôn." Kheun lakoe, "Hai, meunyo na ureueng mita seudeukah kon taklik, tatamong dalam, tabi bubu." Ka taeu peurumoh. Sira tahu, sira geubayangkan. Geuteubiet lakoe nyan geubuka pintoe, geucok ureueng mita seudeukah nyan, geupeuduek bak kursi, geuduek ureueng mita seudeukah nyan, ka hék keudéh. Geubi ie. Bismillahirrahmanirrahim. Geutanyong dari pat, dari gampông Lahanan. Geubi bubu, pajoh bubu, geugantoe bajèe-bajèe. Dudoe geupeusilahkan teubiet. Ka geujak ureueng mita seudeukah nyan, di ureueng inong nyan mantong klik dari bunoe. Hana geupiôh-piôh. Geukheun lakoe, "Keupeue kaklik?" "Weueh meucubang ureueng mita seudeukah nyan." "Man pakon weueh, bu ka lheueh kubi, bajèe ka lheueh kujok, péng-péng ka lheueh kujok, sibta. Keupeue kaklik lom? Ka nyang jok keudéh." Ipike lé ureueng sampoe rumoh keunan kupoh kah meunan nyoe. "Bang, weueh that-that, Bang. Nyoe ku na ceurita bak droeneuh, Bang, beuh." "Peue ceurita?" "Na neudukon, Bang, pakon lôn klik watèe lôn buka jeundela lôn kalon ureueng mita seudeukah bunoe, pakon lôn klik?" "Hana neudukon." "Ci ka ceurita." "Bang, na neudukon pakon kuklik bunoe?" "Hana." "Ka ceurita, hana kaklik lé." "Bang, ureueng mita seudeukah bunoe, Bang, ya, mantan lakoe lôn, Bang." Ka mantan lakoe geuh nyan. Lakoe phôn. Oh, patôt kaklik. Nyoe ka weueh that-that, Bang. Jameun, Bang, watèe geutaleuek lôn, gobnyan kaya raya. Nyoe ka gasien geuh, Bang. Siplôh thon ka lôn hana meurumpok gobnyan. Watèe meurumpok ka gasien geuh, Bang. Geutan turi wajah gobnyan mantong, Bang. Kheun lakoe, "Ilôn pih turi nyan lakoe kah." Ka peunasaran peurumoh, "Pakon turi, Bang, nyan lakoe lôn?" "Hai. 10 thon nyang ka u likot, nyang ikot ubak ulèe kèe nyan." Jadi droe ureueng agam nyang mita seudeukah nyang ikot u lé lakoe lôn, nyoe keu lakoe. Maka kaya aneuk kau, hai, doa lôn geuturi lé Allah. Watèe malam jiuse lé lakoe kah, ikèe meudoa bak Allah. Peue meudoa? Meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, deungon bu nyang geubi lé ureueng inong nyan, ya Allah, neubi lôn beuseuhat, neubi lôn beuteuga, neubi rauh lôn beubeudoh rezeki, neubi lôn beukaya." Doa nyan geutueng. Lôn ureueng nyang teuzalim, doa ureueng zalim makbul oleh Allah. Geutueng. Lôn ka kaya. Doa nyan dua malam, simalam nyan dua goe kukheun. Nyang peurtama, kulakèe beukaya. Nyang keudua, kulakèe bak Allah. Bila lôn kaya, ya Allah, neubi sidroe peurumoh keu lôn beulagèe ureueng inong nyang bi bu keu lôn. Nyan keunoe Allah, rupa jih kon lagèe kah ayue geuyue lom. Kah ayue peurumoh lom. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, maka watèe na harta geubri lé Allah, bèk sombong deungon harta. Nabi Muhammad uroe kiamat geutanyong, "Di mana engkau tinggalkan umatku?" Kon geutanyong sahabat, kon geutanyong peurumoh. Cinta Nabi keupada geutanyoe mak, mulai phôn lahé sampai wafeuet, sampai di yaumil akhir. Mudah-mudahan deungon peuringatan Maulid bunoe uroe, deungon peuringatan dakwah malam nyoe, peue nyang lôn tuan peugah beumeureusap bak dada dan bak até. Peurubahan udép beuna, Tapeugét maulid hana tapeugét perubahan. Seumbahyang ban tatinggai, puasa ban takeubah, tajak beuet han tatem, masyarakat han simpati kepada pemerintah keuchik. Ubena aparatur desa, ubena masyarakat peupunoh meulasah dalam majlis taklim, peupunoh meulasah dalam salat berjamaah, baru na kelebihan dan manfaat tapeugét peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan 3 jeuem kureueng 10 minét, lôn dong lôn deuk di hadapan mak ayah nyang berbahagia. Bila nyang tuan peugah bunoe na kebaikan lagée bah PJ bunoe, neucok, neubukoh, neupuwoe dan beramal. Jika na kesalahan, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Sigohlom neuwoe tabeuet jaroe, beuet jaroe beumanyang, tundukkan kepala, pejamkan kedua mata. Pakon Teungku watée tameudoa geuyue pét mata? Mata na dua, mata lahé bak ulée, mata batin saking hati sanubari. Bila neupét mata ateueh, maka teuhah hati sanubari. Saban lagée aneuk muda di Tanjong Puti nyoe, na budé angén. Ié tembak tupée bak bau. Bak bau na tupée. Tupée tadi watée ikét payah ipét deukah nyang hana deuh pét bandua blah. A'udzubillah.